Di Aceh 4 buleuen geupeugét mulod. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Nyan ban ureuëng Aceh cinta keu Nabi. 4 buleuen mulod. Meunyoe tajak u luwa Aceh, inoe hat hana lé mulod gob. Hantom neueu di Jakarta, di Medan, inoe hat mantong ipeuringati mulod, hana lé bak gob. Tanyoe Aceh 4 buleuen mulod. Nyoe meunyoe pakat-pakat ukeue kadang lam puasa mantong mulod. Nyan ban cinta geutanyoe keu buleuen keulahé Nabi. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Allah Ta'ala geuciptakan donya nyoe, óh lheueh geupeugét donya nyoe, donya nyoe cukup hina bak Allah, hina that-that. Donya nyoe hana yum bak Allah meudup sayeuep jamok. Andai kata donya nyoe na yum bak Allah dup sayeuep jamok, sunggoh Allah han geubi ié meusaboh tijoh, meusaboh teugok han geubi ié keu kafé lé Allah meunyoe sangkira donya na yum bak Allah. Maka uroe nyoe hana yum donya cit takalon, maka kafé-kafé seunang geupeugét Tuhan. Allah Ta'ala geuplè ju rahmat lam donya nyoe. Meunyoe basa geutanyoe hana geupiléh-piléh lé Allah, mandum meurumpok rahmat. Jangankan tanyoe ureuëng Islam, kafé seunang. Ci neukalon Cristiano Ronaldo peumain bola, dubna kaya ih kafé lempap nyan. Sigoe imeu'en bola jih péng ibayeue ék ibloe tanoh mirah nyoe ban saboh keucamatan. Saboh keucamatan ék ibloe sigoe imeu'en bola. Ukuran siab ibloe ju mandum nuku tanyoe-tanyoe dalam. Geuneuk teubiet pak geuchik imat bak toko bajée geuchik-geuchik ipeugah tamong dalam ka lheueh kubayeue droeneuh. Nyan ban kaya kafé geupeugét lé Tuhan. Malah nyang aneh geutanyoe nyang Islam kadang-kadang gasien geupeugét lé Allah. Ya, neukalon, donya hana yum bak Allah. Nabi neukheun, "Ad-dunya jiffah." Donya nyoe bangké. Maka soe nyang lét bangké adalah asée biasa. Geutamsilkan lé Nabi ureuëng nyang lét donya hina that-that. Tapi nyang aneh, di teungoh keuhinaan dunia, donya nyoe geupeuhina lé Allah, tapi ada teumpat dalam donya nyoe nyang geupeumulia lé Allah. Na teumpat mulia, na bahasa, na tutoe nyang paleng mulia, na kitab nyang paleng mulia di antara buku-buku, na buleuen nyang paleng mulia, na uroe nyang paleng mulia, dan di antara nyan na makhluk nyang paleng mulia. Ci neudeungoe saboh-saboh tatu. Teumpat nyang paleng mulia dalam donya nyoe adalah Ka'bah. Maka Ka'bah digelar, dikheun lé nyoe Ka'bah Baitullah. Peue ta Baitullah, meunyoe taeu saboh-saboh makna bait rumah, Baitullah rumoh Allah. Nyoe meunyoe bahasa ureuëng awam hana muphom geutanyoe peue Allah inan tinggai keuh. Ha, nyan bak tanyoe ureuëng beuet na payah tapeugah lé tanyoe kan. Rumah teumpat taseumbah Allah, Baitullah. Maka donya nyoe watée phon geupeugét lé Allah Taala, donya nyoe lagée keuboh ié laôt. Lagée keuboh ié donya nyoe phon geupeujeuet lé Allah. Maka dunia nyoe watée jeuet na proses. Saban lagée geutanyoe udeb manusia nyoe geupeugét Tuhan na proses. Geutanyoe dari segumpal air mani, 40 uroe menjadi segumpal darah. Dari 40 uroe nyan jeuet keu segumpal daging. Dari segumpal daging nyan barô geupruh nyawöng, geupasoe nyawöng. 120 uroe barô jeuet keu manusia. Donya nyoe watée jeuet lagée nyan, lagée keuboh ié laôt. Maka geuboh nan watée nyan Bakkah. Bakkah keuboh ié. Maka na dalam Al-Quran, Bakkatun Mubarakah. Rupanya keuboh nyan kreueh, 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 kreueh. Sehingga watée ka kreueh jeuet lah lagée bumoe nyoe, geucok Ka'bah geupeuduek lé Allah. Maka troh lah manusia keunan. Sehingga troh-troh manusia. Manusia yang pertama melakukan tawaf adalah Nabi Allah Adam alaihi salam. Sehingga dudoe troh ureuëng, troh-troh ramé-ramé ureuëng troh keunan. Watée ka ramé geupeugötlah bangunan-bangunan. Watée ka le bangunan, barô geubalek nan teududoe sampoe meubalek nan Ka'bah nyan bak iduek Ka'bah adalah Makkah. Keupeue geuboh nan Makkah? Makkah adalah kota, maka ikheun lé ureuëng kota Mekkah. Watée ka le bangunan geuboh nan kota. Pakon Tanoh Mirah hana takheun kota, galom le bangunan. Nyang keujeuet dak teuga pat tinggai, kota Tanoh Mirah. Hana cocok. Pat tinggai kota Bireuen, ya, karena ka le bangunan. Pat tinggai di kota Matang Geulumpang Dua, cocok. Mantong nyoe pat tinggai kota Alue Udeueng. Pat tinggai kota Blang Rambong. Hana cocok lom karena galom le bangunan. Meunyoe meunan nyan keuh Ka'bah nyan pusat donya. Ka'bah bak iduek nyan, bak iduek Ka'bah nyan pusat donya. Andai kata na manusia dalam donya nyoe keuneuk uko donya nyoe óh na luwah. Tacok taloe taikat bak sagoe Ka'bah ban peuet boh sagoe. Tahu u timu, tahu u barat, tahu utara dan selatan, Ka'bah paih bak teungoh donya geupeugah lé Allah. Na nyang hana patéh, beudôh jak, jak cok taloe, ci teuikat, hu ju. Bék pakat lôn hana teumeung jak. Maka hinan phon geupeugét donya lé Allah. Meunyoe meunan kiamat donya, tée kiamat nyang keu Meukah nyan ilée phon kiamat. Geupinah Ka'bah lé Allah geugulong donya. Geuyueb trompet lé malaikat. Watée geuyueb trompet, phum, geuyueb sangkakala. Barulah geugulong donya. Nyan, berarti awai di Meukah kiamat, tanyoe Blang Rambong teulat trok. Meunyoe na ngon di Meukah, teumeung telepon, telepon keunoe, "Oh, kamoe ka kiamat." Seuôt ureuëng inoe Blang Rambong, "Kamoe nyoe ka siap-siap keunoe plueng upaya meuneng." Iza zulzilatil ardu zilzalaha, wa akhrajatil ardu asqalaha, wa qalal insanu ma laha. Akan troh watée iza zulzilatil ardu zilzalaha, donya geuyok-yok, geuhayôn lé malaikat deungon guncangan nyang maha dahsyat, teuga that-that. Nyan bak watée nyan meugok-gok donya. Nyan watée nyan BMKG beuet jaroe. Baroekon beuôk geumpa ipeuteubiet bak buku, ipeuteubiet bak HP, ipeuteubiet bak Google, telah terjadi gempa di Tanoh Mirah 4,5 skala Richter. Tapi watée trok iza zulzilatil, nyan lithée-lithée gadôh. Hana meuduek lithée lé, teuga that-that. Bak watée nyan, wa akhrajatil ardu asqalaha. Dunia ini akan mengeluarkan isi yang terkandung di dalamnya. Peue nyang na lam bumoe teusuet u luwa. Manusia-manusia teubiet mandum. Bak kayée uteuen macam nyang na beusoe-beusoe bak tée jiulak mandum. Saban lagée tanyoe mabök, taék moto hantom tajak u Banda Aceh. Óh lheueh tapajoh inan mi kocok. Rupanya tabeurangkat keudeh trok lam Seulawah jiputa-puta, rupanya kon mi kocok, ikocok pula éh lam pruet teuh. Ban iteubiet ijo kuneng iteubiet. Nyan neukalon. Rupanya teuka brat goyang meunan, donya lagée nyan. Sehingga ureuëng-ureuëng inong bak watée nyan nyang mumé 6 buleuen lahé aneuëk bak geudong hana geuthée. Aneuëk miet nyang ubeuet-ubeuet teungku bak jaroe lheueh bak jaroe ma hana yum lé aneuëk bak watée nyan. Uroe nyoe prang di Palestina teungku itik bom lé Israel, buam ureuëng mantong geuteumeung rungkôm aneuëk. Maka na aneuëk nyang meulinggai lam leumueng ma. Tapi watée kiamat donya teungku rhot aneuëk, lahé aneuëk bak geudong hana geuthée. Begitu dahsyatnya kiamat. Mudah-mudahan talakée bak Allah tanyoe bék tateumeung rasa. Rupanya, wa takunul jibalu kal ihnil manfush. Gunong-gunong lagée gapeuh iba lé angén. Gunong imeu'en lam gampông. Sangkira jeuet tanyong watée nyan tatanyong bak gunong dari pane. Seuôt gunong Aceh Selatan, bang. Ho jak, ya, JJS lah, jalan-jalan sore. Geugulong donya lé Allah. Meunyoe meunan, nyang peurtama, teumpat nyang peurtama Ka'bah. Nyan teumpat nyang paleng mulia. Ka'bah nyan jibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Eunteuk na teumpat laén lom nyang jibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét, teumasok bak gampông geutanyoe. Hebat that gampông Tanoh Mirah nyoe. Na teumpat nyang jibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét, tapi nyang disaksikan, nyang deuh kalon adalah malaikat. Maka aneh tanyoe. Na nyang geupeuleumah lé Allah deuh bak malaikat, han deuh bak manusia, deuh bak binatang, han deuh bak manusia, deuh bak manusia, han deuh bak binatang. Na nyang deuh bak manusia geupiléh lé Allah, han deuh bak manusia nyang laén. Cuntoh, geupeugét ileumé kasyaf lé Allah. Nyan ileumé kasyaf. Nyan kasyaf nyan meusoe-soe ureuëng nyang kasyaf. Geubuka pandangan mata hati lé Allah. Cuntoh na deuh ikalon lé binatang, han deuh ikalon lé ureuëng. Neukalon lagée manok-manok nyan, binatang deuh ikalon azeub kubu lé binatang. Han deuh ikalon lé manusia. Sangkira manusia deuh ikalon azeub kubu, hana ureuëng watée mugreb bak keudée geujak duek, pasti meuseujid geuplueng. Deuh ikalon, meusi deuh takalon azeub kubu, tapi leumo binatang. Maka ci neukalon na manok kadang-kadang, na sidroe ureuëng geupeulara manok. Keuna manok meubarokon teukuok, uk, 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 gét keudeh su manok. Tapi teunyata na manok nyang watée meutikui ulée, krok, krok. Tapike peue keuneuk maté manok nyan. Ulée ka meutikui, tajak tacukéh, bruh iplueng. Rupanya manok nyan deuh ikalon po keuneuk meuninggai. Iteupeue lé manok nyan po keuneuk, tapi han jeuet ipeugah. Meunyoe sangkira jeuet ipeugah, awai jih meuninggai ngon po. Ikheun manok droeneuh sigoe minggu teuk. Geusok lé po kah siat teuk. Maka iteupeue han jeuet ipeugah. Nyan geupeugah lé Allah Taala, binatang-binatang iteupeue azeub kubu. Nyan ka, ahli nyan neukalon geupeugah bak ureuëng kasyaf lé Allah. Soe ureuëng kasyaf nyan? Na di Aceh? Na. Soe teungku? Teumasok Teungku Syik Tanoh Abée jameun. Nan teupat Tanoh Abée. Droeneuh Syik Tanoh Mirah sagai nan teupat. Tanoh Abée keudeh u Seulimum. Teungku Syik Tanoh Abée teungku. Keuleubehan Teungku Syik Tanoh Abée manusia peurtama dalam donya nyang sanggob sambot aneuëk bom. Itanyoe nyang na taeu bak filem nyang kui sambot aneuëk bom, tapi dalam dunia nyata galom peureunah na ureuëng sambot aneuëk bom. Tapi Teungku Syik Tanoh Abée, watée jibom lé Beulanda, bum, geugrob geuteugom aneuëk bom. Han beureutoh aneuëk bom lam jaroe. Geucok aneuëk bom nyan dudoe geupulang bak Beulanda. Geukheun bak Beulanda, "Nyak nda, cok takah pulang." Sampoe uroe nyoe icok aneuëk bom nyan ipuwoe u Beulanda, ikeubah dalam museum. Kenang-kenangan manusia pertama yang bisa teugom aneuëk bom lam donya. Ya, neukalon hebat Teungku Syik Tanoh Abée, aneuëk bom geusambot, itanyoe boh u rot ateueh ulée teuh, mumang cungke balek rot. Teungku Syik Tanoh Abée, bai lapor lé gob, "Abu, Beulanda ka itamong, Beulanda ka trok Abu, iho pulan." Geuteubiet ju gét minah kah. Geucok peudeueng Teungku Syik Tanoh Abée. Geutamong lam bak leubue, geucang bak leubue, curah cruh, curah cruh, geureubam-geureubum maté Beulanda. Nyan ban keuleubehan Teungku Syik Tanoh Abée. Geubeudôh geujak, geupeugah bak unoe, geupeugah bak keumuto, "Keumuto, kamoe hamba Allah, gata makhluk Allah, pat musoh Allah ka itamong, bantu kamoe." Ibeudôh keumuto, ui, lét Beulanda. Jikab tam tum tam tum. Peue talawan ma ngon beudé ngon keumuto? Pajan keunong tatimbak? Rupanya payah plueng Beulanda talo ngon keumuto. Pakon jeuet lagée nyan? Ureuëng nyan toe ngon itanyoe tajak bak keumuto. Ci jak tre peugah sigoe. Keumuto, musoh Tuhan ka itamong. Seuôt lé keumuto, droeneuh peucukôp treb ka lôn preh. Nyan, Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, soe lom ureuëng kasyaf-kasyaf nyan. Lagée contoh Abu Waila. Abu Ibrahim Waila, Teungku. Lôn tuan. Peue ji tu. Apui peue? Satu. Abu Ibrahim Waila, meunyoe neujak u Waila na jalan saboh lam blang, jalan teupat, hana rayeuk jalan nyan. Ituléh bak ujong jalan, Jalan Abu Ibrahim Waila. Lôn tanyong bak ureuëng inan keupeue iboh nan Jalan Abu Ibrahim Waila. Rupanya bak saboh uroe Abu Waila geujak ngon honda, na ajudan geuh. Ureuëng teungoh imeu-u lam blang. Bak watée nyan, geukheun lé Abu tulak honda, lam blang geuyue tulak honda. Ureuëng laén teungoh imeu-u ikeubah langai-langai, jak tulak honda Abu dari gampông nyoe tumbôh gampông jih tulak lam blang. Rupanya gara-gara geutulak honda lam blang lé Abu Ibrahim Waila, dudoe ipeugét jalan hinan. Gara-gara seubab gobnyan, artinya gobnyan perintis pertama. Gara-gara geutulak honda lam blang jeuet jalan. Itanyoe tatulak honda ateueh jalan jeuet blang. Meunyoe meunan ék na ureuëng lom model nyan bak geutanyoe Teungku, na. Ureuëng-ureuëng nyan, Abu Ibrahim Waila, Abu, teumasok Abu Tanoh Abée. Uroe jih bak geutanyoe na Teungku Syik Awe Geutah. Ureuëng nyan sidroe ureuëng nyang ka pernah berdosa, pernah berdosa, tapi di saat geulakée amphon uroe malam bak Allah, geupeuamphon dosa lé Allah, bisa kasyaf. Ureuëng nyang na dosa geupeuamphon dosa bisa kasyaf, apalagi manusia nyang hana, ék na bak tanyoe ureuëng hana dosa? Lam kawan nyoe na ureuëng nyang hana dosa? Salah. Lam kawan nyoe ramé that-that ureuëng hana dosa. Andai kata na ureuëng-ureuëng hana dosa nyan tapinah, tayue minah mandum tinggai tanyoe-tanyoe, mungken treun geulanteue ban saboh kawan teuh ita. Tapi kareuna na ureuëng hana meudosa lam kawan tanyoe. Soe ureuëng hana meudosa nyan? Ipat aneuëk-aneuëk miet nyang ubeuet nyang geutingku lé mak mantong. Aneuëk-aneuëk miet nyang gohlom balek nyan na taklok dosa? Bunoe ka peugah na ka? Tiga-tiga sapeue? Aneuëk manyak nyang ubeuet-ubeuet gohlom taklok dosa. Hana ka hana huköm bak jih. Aneuëk manyak ubeuet-ubeuet nyan, maka aneuëk nyan geupeugét kasyaf lé Allah. Keuneuk kalon cuntoh, sidroe aneuëk, aneuëk miet ubeuet, ayah jih guru, ayah jih geumeungajar, keunan u Bireuen geumeungajar. Rupanya teuh beungoh ayah jih sab lheueh geumanoe-manoe seumayang, lheueh geuseumayang suboh, habéh nyan ka poh 6.30 geumanoe-manoe gobnyan keuneuk meungajar. Gobnyan kareuna na aneuëk ubeuet saboh, nyang geucok aneuëk nyan teuh beungoh, dang-dang geubeurangkat geujak meungajar, geupeuék teuh honda geujak peumeuén lé siat. Watée geujak peumeuén geupiôh bak keudè, geubloe kueh, teuh dudoe geucok geujok bak mak, geukheun bak aneuëk, "Ayah jak ilée nyak beuh, dada, dada." Aneuëk miet ubeuet, "Dada, dada." Kisbai geukheun lé mak. Geupeugah lé mak, "Kisbai, kisbai." Ipeugét lé aneuëk miet, "Muah!" Kisbai. Rupanya tieb-tieb beungoh lagée nyan. Bak keubeutulan saboh beungoh. Bak saboh beungoh nyan aneuëk nyan Teungku, iklik sabe-sabe. Hinoe iklik peue imoe takheun? Iklik. Meunyoe u Pidie imoe. Aneuëk nyan iklik sabe-sabe ilakée seutôt yah. Geubeudôh ayah ka lheueh geujak peumeuén-meuén mantong iklik. Ilakée seutôt. Ka lheueh geubloe kueh mantong iklik, geujak bloe kueh laén lom. Ka abéh péng geuh 20 ribée geubloe makanan keu aneuëk nyan. Aneuëk nyan mantong iklik, ilakée seutôt yah. Kareuna ka teulat geukheun lé ayah bak mai, "Hai, kacok ju keudeh sinyak siat, lôn ka teulat nyoe, karab teulat lé 5 minét teuk." Rupanya watée geucok lé mak, jitarek jilbab mak. Rupanya jilawan mak aneuëk nyan, ukée jipanyang igaro bak muka mai, brah meugaro muka mai, lhée krek iteubiet darah bak muka mak. Padahai mak barokon cukup hék geujaga muka, skincare. Ata geupeusan bak COD lom. Ban geudong bak kaca ka meugaréh, meubaréh ka mirah. Geukheun bak aneuk, "Alah, aneuk meutuwah, keupeue bak muka ka garo? Cukôp hék kujaga muka, tapi pakon ka garo inoe?" Aneuk diklik sabe-sabe. Rupanya geubeudôh ayah, geucok honda, geubalap. Trok u Paya Meuneng, puam, ipok lé Hiace. Muprek-prek, maté yah inan bak teumpat nyan. Itelepon lé gob u rumoh bak peurumoh geuh, lakoe neuh ka geutinggai geutanyoe. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Geuklik peurumoh ubé raya. Rupanya aneuk nyang iklik bunoe kon iteupeue ayah jih keuneuk mupok moto. Hanjeuet ipeugah, hanjeuet ipeugah. Padahai na reuncana ineuk peugah, "Ayang, bèk neujak, Ayah. I Paya Meuneng Hiace ipreh droeneuh, Ayah." Tapi han iteupeue lé aneuk nyan, hanjeuet ipeugah, neu-eu peugah Tuhan. Watèe disaát ka jeuet ipeugah, hai lagèe-lagèe tanyoe ka jeuet tapeugah, han tateupeue lé. Geubalek lé Allah. Pakon geubalek? Meunyoe sangkira tateupeue jeuet tapeugah, jeuet peugah dan teupeue, abéh. Meusti aneuk miet teungku jeuet ipeugah, iteupeue jeuet ipeugah, reuloh, reuloh. Iteupeue meusti iteupeue. Nyan abéh rahsia ayah ibuka bak ma. Ban geuwoe yah ikheun laju bak ma, "Mak, ayah karab na mak barô." Ayah sabe-sabe geuchat neuh. Geuseuôt lé yah bèk kapeugah kon-kon. Pulan, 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 pulan neutuléh pulan. Geukheun yah hana, ka neuhapôh. Nyoe, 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 bunoe bah lheueh neumeurumpok cat ngon sinong nyan, hinan neupajoh bu saté lom ibireuen. Ipeugah ibuka rahsia ayah bak ma. Nyang gura malam singoh ibuka rahsia ma bak ayah. Ipeugah, "Ayah, ayah, tanyoe pih karab na ayah saboh teuk." Mak sabe-sabe geu-inbox, geutuléh pulan, "Sayang lagi ngapain?" Geuseuôt lé ma bèk kon-kon. Ma meunyoe rahsia ma, rahsia ayah itiep malam ibuka, ka hana panyang umu aneuk nyan. Hana, neuku nyan cok listrik kon bak cok jih meuculok, cit lam punggong jih rot taculok. Maka watèe ka jeuet ipeugah, geubalek Tuhan hana iteupeue. Watèe hana iteupeue, ya, watèe iteupeue, hanjeuet ipeugah. Watèe jeuet ipeugah, hana iteu-, geubalek lé Tuhan. Ya, tu. Pakon tanyoe watèe ka rayeuk-rayeuk han item kasyaf lé, ka meulabô ngon desya. Aneuk miet até putéh gleh hana desya. Ureueng hana desya bisa kasyaf. Maka penyebab penghalang desya, kasyaf geutanyoe adalah desya. Desya tanyoe le that desya geutanyoe ngon Allah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kai lé, meunyoe meunan na nyang deuh kalon manusia, deuh kalon, han deuh kalon lé binatang. Meunyoe meunan cahaya nyang ibeudôh teumbôs ban tujoh lapéh langét, deuh geukalon lé malaikat, han deuh ikalon lé manusia. Nyang peurtama, Ka'bah. Rupanya watèe banjir masa Nabi Nuh. Nabi Nuh pernah terjadi banjir besar. Na deungoe cerita nyan mi? Nabi Nuh geupeugöt buet ateueh gunong. Ateueh gunong geupeugöt buet, soe-soe nyang eu, soe-soe nyang khém. Ipeugah bak Nabi Nuh, "Nuh, manyang that kapeugöt buet, trok ie keunan." Seuôt lom ureueng laén, "Nuh, nyang keunan ie sang ngon ciriek payah taba." Na nyang gusuk-gusuk bak rueng Nabi Nuh, "Nuh, geutak ilham kah? Ateueh gunong kapeugöt buet. Pajan ibeurangkat buet nyan?" Tapi Nabi Nuh geupeurintah lé Allah, teutap geupeugöt ju buet nyan. Lheueh geupeugöt buet inan, ikalon lé ureueng, hana puas ureueng. Ngon ikheun-kheun diejek-ejek Nabi Nuh buet droe geuh, rupanya dibuktikan lé ureueng deungon perbuatan. Hanseb ngon ejekan, beudôh ngon buet. Ibeudôh ramé-ramé, meujak toh ék teulang buet Nabi Nuh. Jak toh ék ramé-ramé. Peugöt pengumuman lom. Pengumuman WC umum dibuka. WC umum. Jak toh ék ureueng lam buet Nabi Nuh, meureutoh-reutoh, meuribèe ureueng jak uroe malam jak toh ék, peunoh ék lam buet Nabi Nuh. Ubé raya buet ék mandum di dalam. Ureueng-ureueng buta, geukheun lé ureueng buta, itanyong lé ureueng bak ureueng buta, "Droeneuh hana neujak?" Geuseuôt, "Hawa-hawa cit, tapi hana kutuho jak." Tanyong lé ureueng teubleuet, "Ma meunyoe kamoe ba neujak?" "Jeuet kujak." Icok ureuëng-ureuëng buta iba keunan. Rupanya di ureuëng buta watée trok lam bot geutanyong lé ureuëng buta nyan. Ka trok ka, ka jeuet toh, toh ju. Geusuet ju i luweue geuh. Gobnyan geupike hana ureuëng teuh bak deuh galon. Padahai geuthat jai ureuëng. Ha, geutoh ju geusuet ju i luweue, ban geuneuk duek geuneuk tinggong, mupok ngon punggong ngon bintéh betra, ngon bot bintéh bot. Watée mupok punggong teucrup ju keudeh, bum lam ék. Peunoh ék bak muka. Sira geubeudôh meugeurudah-rudah tu. Puh. Puh. Keueung. Campli hana céh. Puh. Phét bacut, ôn ubi that. Dudoe geurahôb-rahôb muka. Watée geurahôb geusampôh mata. Pép-pép geukheun. Nyang barokon, ék punggong lam punggong. Nyoe kali nyoe ka balek, ék punggong lam mata. Ah lheueh geurahôb-rahôb, sab geusampôh-sampôh ban geubleuet, ka teubleuet. Rupanya ka deuh ureuëng, oh, ramé lagak. Ka deuh ureuëng dum. Ureuëng buta ka puléh, nyang capiek reubah ka puléh geuh nyan. Meuwoe-woe teuh. Watée woe tanyong lé gob, "Hai, jak ka timang that ka neujak, ka puléh ku. Pat meuteumé ubat, lam bot sinoe. Puta keu ubat, ék." Sot ureuëng bék mayang, geusot lé ureuëng capiek, nyoe lôn-lôn ka puléh. Geusot lé ureuëng supak, lôn-lôn ka puléh. Biet mandum, mandum ka meungaku, ka. Meunyoe meunan ék lam bot Nabi Nuh jeuet keu ubat. Beudôh, jak teuh ramé-ramé, ka jak cok ék teuma. Ka peugét peungumuman lom. Uroe nyan peungumuman, WC umum dibuka. Nyoe ka balek, peungumuman, rumah sakét umum dibuka. Jak ramé-ramé, jak angkot ék, puwoe ék. Saboh-saboh umpang sapo. Piteng lé gob, "Puta nyan, ubat, ubat, ék." Na nyang ka teulat trok. Watée ka teulat trok, gobnyan ka hana lé, ka pép-pép. Geukheun. Lagée-lagée nyoe. Model-model nyoe dum. Watée na keudroe tuwoe keu gob. Mbék ôk hai keubah. Ndak meudeh hana keubah ék kreueh, ék cirek hai keubah. Geukheun lé ngon sidroe teuk, adak tampép-pép, hana lé barang. Mangkiban cara man, peukiban cara, tacungke tata lalungki. Soe sidroe teuk, adak tacungke pih habéh teubiet. Mangkiban cit, ya angkot ié tarah. Peue angkot teuh ié ramé-ramé, rah, rah, uwot, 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 uwot. Rupanya cok ija lap. Pasoe lam kaca. Na nyang peugah, "Ilôn saboh kaca mantong." Keu mak ku batok ka 3 minggu hana glah-glah. Puwoe rumoh, trok rumoh, jieb di ureuëng. Nyoe lah teuga. Meukilat betra Nabi Nuh dudoe iut uroe malam lé ureuëng. Seucara akai ngon logika hana mungken gleh ék nyang na lam bot Nabi Nuh. Rupanya watée ka gleh mandum Allah geupeurintah, "Nuh, ék lam kapai. Pakat ureuëng-ureuëng meuiman ék lam kapai. Donya lôn keumeuk peulham." Dalam riwayat, Nabi Nuh 100 thon geudakwah, 100 droe ureuëng meuiman. 10 thon sidroe ureuëng meuiman. 50 droe ureuëng agam, 50 droe ureuëng inong. Teumasok peurumoh-peurumoh droe geuh ngon aneuëk droe geuh han meuiman. Masya Allah, Nabi geutanyoe 23 thon geudakwah Nabi tanyoe. Teumbus dakwah Nabi dari Arab trok u Tanoh Mirah. Padahai Nabi hantom geujak u Tanoh Mirah. Tapi ipatéh lé ureuëng keu Nabi sampai malam nyoe ipeugét maulud Nabi. Rupanya hebat that Nabi tanyoe. Nabi Nuh teungku, aneuëk ngon peurumoh droe geuh han meuiman. Geuyue ék ureuëng mandum ék lam betra donya geumeuk peulham lé Allah. Soe nyang meuiman keu Allah dan Rasul ék lam betra. Rupanya watée ka abéh ék ureuëng geujak, geujak tanyong lé Nabi Nuh bak ureuëng-ureuëng agam. Ureuëng agam ka abéh mandum, geuseuôt lé ureuëng agam, "Ka, ka, ka. Ilée man na ék?" "Nyoe ho ngon sidin dua." Sidon hôi jak. Umpak ngon idola. Iraman hôi. Umpak ngon Imae. Ilam Syah na iék. Umpak ngon si Ali. Rupanya kabeh geutanyong mandum geutanyong. Aneuk lôn na iék si Kanaan. Aneuk Nabi Nuh bernama Kanaan nyang agam. Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Kamoe pakat na, tapi keudeh ijak. Hana item jak keunoe." Brum ie mata Nabi Nuh. Geubeudôh geutanyong bak ureuëng inong, ureuëng inong kabeh mandum. Ka. Kak Ti na geuék. Umpak ngon Fatimah. Sini na iék, sini, sini nang Bang Din. Na umpak ngon Nabon. Kak Bunsu peurumoh Bang Leman. Na. Abéh geutanyong ureuëng inong mandum geutanyong, "Peurumoh lôn na iék?" Geuseuôt lé ureuëng inong, "Kamoe pakat na, tapi keudeh geujak ngon si Kanaan." Brum ie mata Nabi Nuh. Geubeudôh Nabi Nuh geudong bak bot meugeuhôi teuh aneuk geuh. Ya! Itu na. Kreng-kreng. Takot itu nonton. Ya bunayya. Wahai aneuk lôn, irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin. Na beuhi beudôh bulée keuh? Kadang meubulée tan pui beudôh. Hai teun, meukreng-kreng thon. Buka. Ya bunayya, hai aneuk lôn, irkab ma'ana, keunoe ék sajan lôn. Wala takun ma'al kafirin, gata bék sajan ureuëng kafé aneuk. Eu aneuk, bah até jantong. Jak sajan lôn ék lam beuntrang, bék lé tadong ngon ureuëng gampông tan jituri Allah Ta'ala. Wahai anakku, keunoe jak. Seuôt lé aneuk Nabi Nuh di lam kawan nyan. Ayah! Neujak aju droeneuh. Lôn keumeue ateueh bukét. Aneuk, bukét-bukét lham. Han, ayah. Lôn ék ateueh gunong. Gunong-gunong lham aneuk. Han, ayah. Kuék ateueh bak kayée. Bak kayée lham aneuk. Han, ayah. Keunoe aneuk. Keunoe, ayah. Teunyata teugeuhôi Nabi Nuh, ipakat Nabi Nuh keudeh. Brum ru ie mata Nabi Nuh, geukheun lé Nabi Nuh, "Wahai anakku, dulu kita hidup bersama, kau kutimang, kau kupuja, kau kumanja. Ayah begitu cinta kepadamu, Nak. Tapi hari ini apa yang terjadi? Kita berjalan di satu perjalanan yang lurus dan mulus, di ujung perjalanan ada dua persimpangan. Ayah ke kanan, engkau ke kiri, Nak. Kita tidak akan mungkin bersatu kembali. Ini pertemuan terakhir kita, wahai anakku. Di dunia pertemuan kita terakhir, sampai di akhirat kita tidak akan berjumpa lagi. Aneuk, ka han kameuiman, aneuk, oh noe lôn ngon gata, aneuk meutuah. Selamat tinggai, aneuk. Selamat tinggai. Selamat tinggal, anakku. Oh noe pertemuan tanyoe." Weueh that até Nabi Nuh. Geubalek keue Nabi Nuh meugeuhôi teuk peurumoh geuh. "Adinda, mari bersama kakanda. Kita naik ke dalam betra, kita arungi air bahnya dunia." Rupanya geuseuôt lé peurumoh Nabi Nuh. Meunyoe bahasa geutanyoe, bahasa geutanyoe. Meunyoe basa tanyoe, nyoe lakée meu'ah basa tanyoe. Bang Noh. Hai basa tanyoe, bék teuka peugah lôn jak peugah keu Nabi, Bang Noh, ka viral lom kée, siat viral kée. Em tadeungoe pih. Tadeungoe teuk gob komen, lé pupui komen. Teungku nyang keu Nabi kheun Bang Noh. Kah bangai ka deungoe. Meunyoe basa tanyoe lôn peugah. Geukheun bak Nabi Noh, "Neujak ju droeneuh, lôn keuneuk sajan Kanaan. Lôn keumeue-ék ateueh gunong, gunong-gunong lham. Han. Lôn ék ateueh bukét, bukét lham. Lôn ék ateueh bak kayée, bak kayée lham. Han." Brum ie mata Nabi Noh. Rupanya geukheun lé Nabi Noh, "Wahai adindaku yang tercinta, dulu kita hidup dalam sebuah payung rumah tangga. Suka dan duka kita bagi bersama. Sepiring kita makan berdua, sebantal kita tidur bersama, terkadang bantal-bantalnya kita pindahkan. Tapi apa yang terjadi hari ini? Kita berjalan di satu perjalanan yang lurus dan mulus. Di ujung perjalanan ada dua persimpangan. Aku ke kanan, engkau ke kiri. Oh my darling, goodbye." Geuseuôt lé peurumoh Nabi Noh, "Göt, göt, panyang iku, geulungku panyang mata." Sehingga lham aneuëk Nabi Noh ngon peurumoh Nabi Noh dalam ie raya. Meunyoe meunan, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga diri dan keluargamu daripada api neraka. Mangat that tajaga aneuëk gob bak tajaga aneuëk droe. Mangat that tajaga peurumoh gob ngon tajaga peurumoh droe. Mangat that tajaga ayam manok potong nyang na 5000 boh ngon tajaga aneuëk saboh. Payah that bak tajaga. Ilôn kok weueh lôn malam nyoe lôn kalon na ureuëng tuha dua goe meuteumeung piala. Artinya, neudeungoe ilée. Nyang weueh lôn na neuteupeue, artinya bandua goe, bandua boh aneuëk geuh nyan jiteumeung cok juara. Cukup bangga kan? Cukup bangga kan? Aneuëk-aneuëk geuh nyan bandua boh na lam dayah, bandua boh icok juara lé aneuëk geuh nyan dua goe. Eh, yah, nyan bangga jeuet keu yah teuh piala beuna. Beutingat neuh keu gurée. Oh, neuh droeneuh dua boh piala, neujok keu teungku saboh. Gara-gara teungku, gara-gara pimpinan dayah, geupeurunoe aneuëk geuh nyan, kok carông aneuëk geuh nyan. Pimpinan dayah meuthon buet geuh nyan simalam, dua boh piala. Nyan lôn weueh ku. Rahom na neukhém. Nyan payah that teungku bak tajaga. Maka uroe nyoe ci neukalon teuh aneuëk-aneuëk tanyoe ka mulai karam cit, lham cit. Peue lham jih kon karam lam ie, tapi karam iman. Peurumoh tanyoe karam iman. Ci neueu contoh karam tanyoe uroe nyoe. Ai. Icot iju. Masjid nyoe pat blaih rot noe, lapangan blaih rot déh. Seupôt imeu'en bola, aneuëk miet tanyoe bak lapangan. Meujan-jan poh 6 seupôt hana ipiôh lom. Watée ibang di masjid, ibang di meulasah. Hayya 'alas shalah. Tabeudôh tadong bak pintoe masjid. Tahei aneuëk bak lapangan bola, "Aneuëk, oh! Ayah bak pintoe masjid." Iseuôt lé aneuëk bak lapangan bola, "Ayah, lôn bak gon bola." Keunoe aneuëk. Keunoe ayah. Han kajak keunoe teulah aneuëk. Han neujak keunoe teulah ayah. Final. Uroe nyoe tanyoe lawan Paya Bieng. Meusti contoh. Berarti lah awak Paya Bieng kai preh droe kulom. Tanyoe lawan bireuen, tanyoe lawan cot badai, ah. Tapakat jih u meuseujid, jih mantong lam lapangan bola. Andai kata saboh-saboh gampông na ureuëng 300 boh KK, 300 boh. Geubeudôh 300 nyan ban 300 geujak u meuseujid, 300 droe ureuëng ka na u meuseujid. Sira geujak lakoe geuba peurumoh, geukheun bak peurumoh, "Bujak tajak u meuseujid," geumat bak jaroe peurumoh. Sama deungon 300 droe ureuëng, meunyoe ban 300 boh KK geupakat peurumoh, 600 droe ureuëng ka na u meuseujid. Geupakat aneuëk saboh mantong lam rumoh, bék geuba mandum, sidroe geuba aneuëk. Sama deungon saboh rumoh lhée droe geujak u meuseujid, 3 kali 3, 900 droe ureuëng na u meuseujid, han lôt meuseujid. Tapi teunyata tapareksa lam gampông kon 900 lam meuseujid, 9 droe geulam meuseujid. Nyan cit lhée geulam meuseujid. Meuseujid tanyoe nyang na di Cot Iju, meunyoe na watée mugreb, meutamah ngon ureuëng ipiôh-piôh lewat bak jalan. Meunyoe suboh lagée haba nyan, meuseujid tatamah laju-laju, sapanyang laju ureuëng lagée haba nyan. Meutamah sab maju laju-laju, ukeue jak sab keudeh ka bak binéh mimbar ureuëng tinggai. Meunan cit lam gampông neuupaya. Tapakat peurumoh teuh. Watée seupôt iazan di meulasah. Hayya 'alal falah. Meunyoe taazan lagée nyan, teuh ureuëng jak keu trok peudada kalau habéh. Ya kan? Nyang ban di Aceh ureuëng azan, that panyang-panyang nafah. Ya Arab pane panyang ya azan. Ya Arab meugét ta ya azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ureuëng han lam meuseujid. Ya Aceh. Hayya 'alal falah. Meunyoe keunoe ureuëng panyang tu, cukôp panyang. Uma kok daga. Kurang 30 minét azan mantong. Teuta ureuëng that tapi. Igop ya Arab meulagak ta ya azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ureuëng han lôt meuseujid. Buka, itanyoe lé azan, tabeudôh tadong bak pintoe meulasah, tahe peurumoh, "Peurumoh, oh! Lôn bak pintoe meulasah." Geuseuôt lé peurumoh, "Lôn bak geureupôh iték. Aneuk iték dua aneuk teuk hana iwoe. Aléh keucok ié ceurapée. Rak-rak uroe takheun teupok teungoh beucok keu gata-gata. Ilôn pih geuthat that treb ka hawa kuota 2023." Meunyoe meunan ka ilée, nyang peureulée peugah kon keu Nabi Nuh. Watée banjir nyan raya that banjir ngop, rupanya Ka'bah geucok geupinah lé Allah, geupinah Ka'bah. Sehingga dudoe di masa Nabi Allah Ibrahim. Neukheun lé Allah keulayi bak Nabi Ibrahim, "Ibrahim, na lôn ya Allah, bangun Ka'bah keulayi." Beudôh jak peugét Ka'bah keulayi. Rupanya geukheun lé Nabi Ibrahim, "Pat lôn peugét, ya Allah, bak dasar droe, bak pondasi droe. Hana lôn tupat, ya Allah, pakat Ismail, Ismail jak. Hana lôn tupat, ya Allah, ci kalon u langét." U langét kalon, geukalon lah u langét lé Nabi Ibrahim. Deuh lah awan hitam meutumpôk. Seutôt awan nyan. Maka awan nyan ijak, awan bacut-bacut geuseutôt lé Nabi Ibrahim. Akhirnya trok bak pondasi Ka'bah, jibeudôh cahaya. Maka hinan lah geubangun keulayi Ka'bah lé Nabi Ibrahim. Bangun, bangun, bangun Ka'bah. Teungoh geususun-susun Ka'bah, geuék manyang. Rupanya na batée sineuk. Kareuna han trok lé ka manyang, geucok batée nyan geupeuduek, geuék Nabi Ibrahim ateueh batée nyan. Watée geugilhô batée nyan, ilôb gaki Nabi Ibrahim lam batée nyan. Sab leumiek batée, maka batée nyan geuboh nan Makam Ibrahim. Mak geutanyoe, ayah geutanyoe watée tapeugah makam geupike kuburan. Padahai makam kama berdiri, makam tempat berdiri, bak geudong Nabi Allah Ibrahim. Rupanya geucok batée laén lé malaikat. Geupeugah lé Allah Taala, "Ibrahim." Malaikat, "Keupeue aneuk, ya Allah, dan Tang hi aneuk Palestina ka aneuk nyan." Ho mak. Neucok tiga aneuk nyoe. Ubena ureuëng mandum nonton aneuk droeneuh hana soe nonton lôn. Keunoe ka eu kah lom na aneuk peubuet keunan ka eu. Peue ka eu aneuk miet ubeuet kah trép mantong ka beuet lé beumalem. Ka. Keunoe eu ka. Neukheun lé Allah bak malaikat, "Malaikat, na lôn ya Allah. Tacok aneuk batée sineuk nyang na lam syeuruga, tajok ubak Ibrahim, tayue peuduek bak sagoe Ka'bah." Geucok lah batée nyan lé nabi, lé malaikat, geujak peuduek bak sagoe Ka'bah, geujok bak Ibrahim, geuyue peuduek bak sagoe Ka'bah. Batée nyan geuboh nan Hajar, aneuk inong Hajar Aswad, agam na ikheun Hajar Jahannam. Hajar Aswad. Hajar batu aswadun bersangatan hitam, ya kan? Ha. Ha? Oh, hitam kling. Nyang keujeuet ibadat geutanyoe meunyangkot ngon batée. Nyang keujeuet neu udeb tanyoe meusangkot ngon batée. Ci neu udeb tanyoe meusangkot ngon batée. Mak tanyoe jameun watée lheueh geupeulahé tanyoe nyan retak-retak aneuk dara nyoe hana peue tapeugah, hana teuingat. Watée jameun uroe jih ureueng inong asai meulahérkan, meunan meulahérkan, geucok batée teungku ubé boh u teupuliek. Geutot batée nyan. Teududoe ka meunyum peusam-peusam bacut batée nyan geubalot ngon ija. Geubalot ngon ôn lawah. Geubalot ngon ija meupadum lapéh dudoe geucok geupeuduek bak pruet. Nya, nyoe jameun uroe jih. Nya, geuboh nan ureueng madeueng. Nya, geupeuduek batée bak pruet nyoe mi kan? Bék ka seuôt kah, kah gohlom. Ureueng inong awai. Uroe nyoe hana lé tanyan karena kana gosok listrik. Tinggai culok cok bak bintéh, su'um, teuka jih ka su'um, meutat, maté keudroe otomatis. Nah, meunyoe hai tem maté gosok, ya maté ureueng theun lah. Batée, ci neu, nyang peurtama ban lahé tanyoe geucok batée geupeuduek bak pruet. Bak pruet mak teuh, kon bak pruet tanyoe, meunyoe bak pruet tanyoe keumah teuh. Tabeudôh tajak bak dapu. Rupanya bak dapu jameun na batée lhée neuk. Geupeuduek batée lhée neuk siap, lhée neuk batée geupeuduek beulangong, geupeuduek kanot. Nyan batée nyan geuboh nan batée seulungkée. Nyan meunyan karah na ka teupeue lé ka. Batée seulung, ureueng inong, ureueng agam, bahasa Indonesia. Seulungku ju. Ka, maka batée cit. Alheuh nyan lheueh geupeuduek bu beuna kuah, tapajoh bu beuna kuah. Artinya kuah nyan harus diproses beuna asam. Nah, meunyoe meunan asam nyan geupéh ngon batée cit. Uroe nyoe kan na batée, batée mupéh. Nyan, mungken uroe nyoe nyan nyang ka rhah na itu'oh lé aneuk miet. Jinoe ka na blender. Uroe nyoe tinggai cok campli, cok boh tomat, plung meuju keunan, teugan blender, brum, tinggai takheun nyang meunyoe hana céh, kupeucéh kah. Uroe jih awai batée mupéh. Ha, batée mupéh siap, geupéh, geutulak lé ukeue, asam ukeue mandum. Jih hana jeuet pakai iga trét. Geukot asam, puak u likot, ho kajak keunoe ukeue. Teukeunong boh asam tunti lagée tajak jalan becek meugunoe meusiriek keudeh lé. Teukeunong boh tomat han tu'oh peugöt, makin tasintop ipoh laén. Teukeunong lada keurutam, keurutum, keurutam, keurutum lagée moto giling, ipéh beskot nyan. Jameun. Kali nyan siap geukuet nyan pum lam beulangong. Ha, wai. Uroe jih kon geuramah santan lom, siap geuramah santan, ureueng inong ramah santan. Ha, nyang keujeuet kamoe agam sabe-sabe pajoh ié rhah jaroe peurumoh. Nyang gura peurumoh kon ukée geuh ka teusuet ukot luwat teuh. Alah, bék taingat-ingat ata nyan. Ha, ukée geuh ceumeukam, igob bak aki geuh nyan bak jaroe. Geuramah, siap geuramah santan geucok cap geugeulawa keudeh. Keureumeue geuramah lé lom. Teungoh geuramah-geuramah ka gatai ulée. Gayong ié bak jaroe wie, ramah santan jaroe uneuen, gatai ulée, geubeuet siap geugaru. Bak geugaru ulée rupanya santan itreun ri rak singkée brum lam beulangong. Soe keuneuk pinah? Beudôh kamoe agam pajoh. Peugah lom bak gob, peurumoh lôn magun payah talieh singkée, kiban han talieh ié singkée kali tapajoh. Maka jameun ci neukalon na batée geuboh nan batée Batée mupéh. Ha, uroe nyoe ka di, karena kecanggihan zaman, barokon ngon dapu nyan, uroe nyoe kana kompor gas, pam, bum, hu. Ya, ka batée. Alheuh nyan tanyoe peureulée beutajam sikin, beutajam parang, beutajam cangkôi, beuna batée meuasah, batée. Ci neueu nyoe meuhubungan ngon batée mandum. Tapeugét rumoh, uroe nyoe ngak kong rumoh beuna batu cit, batu ba. Hubungi Imum Syik Cot Ijo. Hai peureulée bata keu makanya tu, ya kan? Oh, beuna ngak kong pondasi, beuna lom batée koral. Ngak kong bintéh, beuna kerikil dan sebagainya. Batée cit, ci neueu batée mandum. Kamoe agam ngak meuhi PD bacut. Na incin, bak incin pih na batée. Na batée giok, batée solar, ya, giok solar, teuh geutumbok u peurumoh iteubiet pertama. Batée. Alheuh nyan na ureuëng geutreun lam krueng buet geuh nyan geujak kut batée. Uroe geukut batée, malam geuduek bak keudée kupi geupéh batée. Puam, ék nam, ék lhée, ék kah, ék kée, ék ma kah, ék ma kée. Pluk maté bak geupéh-péh batée, rupanya jak geutamong lam kubu, bak ulée sineuk, bak gaki sineuk pih na ba, ineuk i teutap lom lé batée. Watée ibadat geujak bak Ka'bah pih na batée, batée Hajar As. Watée beurangkat u akhirat, teunyata meunyoe maté gobnyan lam ibadat, meurumpok ngon batée Hajar Aswad dalam syuru. Meunyoe tamong nuraka, lam nuraka, asoe nuraka, waquduhan nasu wal hijarah, asoe nuraka pih manusia ngon aneuëk ba, teunyata hana putôh hubungan geutanyoe ngon batée. Ka, rupanya lheueh geupeuduek Hajar Aswad, Allah geukheun bak Nabi Ibrahim, "Ibrahim, na lôn ya Allah, tadong lé gata bak sagoe Ka'bah. Tahôi lé gata ubena manusia nyang na lam donya nyoe tayue jak keunoe tayue tawaf." Geuyue jak tawaf. Geujaweueb lé Nabi Ibrahim, "Ya Allah, adak pih lôn hôi hana mungken deuh ideungoe, ya Allah. Awaknyan jiôh ideh di Blang Rambong, ya Allah. Awaknyan jiôh di Tanoh Mirah, awaknyan di Paya Udeueng, di Paya Meuneng, ya Allah. Meunyoe meunan, ya Allah, han deuh ideungoe, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Tugas gata hôi, tugas lôn peudeungoe." Maka bak watée nyan geudong Nabi Ibrahim, ubena nan manusia lam donya teuhafal pada Nabi Ibrahim. Watée nyan geudong geuhôi teuk mandum lé Nabi Ibrahim, meusi meugeuhôi meunoe, contoh, Abdullah, nyoe ubena Abdullah lam donya. Rusli, Nurdin, mandum geuhôi keunoe, keunoe. Geuyue hôi lé Allah dua droe. Nyang peurtama, ureuëng nyang ka udeb. Nyang keudua, ureuëng nyang galom udeb. Nyang peurtama, ureuëng nyang ka udeb lagée tanyoe. Nyang keudua, geuyue hôi ureuëng nyang galom udeb. Soe nyang galom udeb? Nyang mantong lam rahim mak, mantong lam sulbiyah nyang geuyue hôi. Artinya, ureuëng nyang ka maté hana geuyue hôi lé. Maka geuhôi. Watée geuhôi nyan iseuôt, soe tukang seuôt? Nyawöng geutanyoe seuôt. Ban geuhôi pulan bin pulen, iseuôt lé nyawöng, "Labbaik, labbaik." Maka ureuëng teuh geujak u Tanoh Suci geukheun ata nyan, "Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la syarika laka labbaik." Ya, labbaik. Kami penuhi, ya Allah, panggilan-Mu. Rupanya hadirin yang berbahagia, watée geuhôi Nabi Ibrahim geuseuôt lé ureuëng, "Labbaik." Meunyoe basa tanyoe, "U." Nyang meunurot geu, "U." Na ureuëng, "Tangga bang ka laén lom tu, aci neuci lom." Iék sang nyoe, apui iék keudroe. Ka hana nyaman lé sang. Efek nyan cit, efek bubut. Satu. Ka habéh. Ka, rupanya mi, nya, na ureuëng geuseuôt, "Oh," meunyoe basa tanyoe, "Labbaik," sigoe. Maka sigoe geujak u tanoh su, na ureuëng dua goe geuseuôt, meunyoe basa tanyoe, "Oh, oh," dua goe geujak. Na ureuëng lhée goe geusot, lhée goe geujak. Maka na ureuëng nyang tujoh goe geusot, tujoh goe geujak. Ilôn nyang meupikeran lôn kon lagée Abu Paya Pasi nyang kiban cara geusot. Sabe-sabe geujak geuh nyan. Sabe-sabe geuwoe haji geujak, umrah geuwoe lé geujak lé. Nyan sang geuh nyan lagée ureuëng Samadiyah ju geusot empat, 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 sabe-sabe geujak geuh nyan. Na ureuëng rupanya watée geuhôi hana sot-sot. Maka hana geuteumeung jak, kaya, cukup kaya, hana meuteumeung, hana meuteumeung jak. Tapi nyang aneh, óh lheueh geutreun Nabi Ibrahim, meunan geutreun Nabi Ibrahim, ibeudôh Iblih. Idong Iblih bak sagoe Ka'bah jih pih hôi. Pulan ben pulen geuseuôt lé ureuëng, oh, na ureuëng seuôt. Oh, cuda, oh, oh, kak, oh, oh, geuseuôt. Rupanya ureuëng nyang ihôi lé Iblih nyan pih meureumpok jak u tanoh, gobnyan meuteumeung jak u tanoh suci. Maka ureuëng jak u tanoh suci na panggilan Allah, na panggilan Nabi, na panggilan Iblih. Nyang panggilan Allah nyoe keu geuboh nan haji mabrur. Pat tanda haji mabrur? Watée geuwoe hideh meutamah taat, meutamah saleh, barakon kriet, putôh ubena bulée kriet. Nyoe hana lé kriet. Barakon nyoe basa tanyoe hana tupi bak ulée, nyoe ka na tupi. Barakon hantom ija krông, nyoe ka meuija krông. Ka seuring bak majeulis taklim, nyan tanda haji mabrur. Tapi na panggilan Iblih teungku. Maka geujak keudeh panggilan Iblih. Ci neueu na lakée meuáh cuntoh ureuëng inong kadang troh keudeh. Rupanya u tanoh suci geujak cit. Bandum na jai artis-artis jak u tanoh suci nyoe kan. Artis tapi watée woe deh puta perubahan. Hana sapeue pih. Teutroh keudeh meuhalangan, paih troh u tanoh suci, paih halangan, mong blaih uroe halangan. Igob itawaf, igob isa'i, gobnyan geuéh lam hotel keudroe. Abéh halangan meusambong ka ciret. Mong blaih uroe ciret. Geuwoe ka keudeh igob, ipuwoe pahala, ipuwoe nyoe, gobnyan geupuwoe pampers. Meunan troh keunoe tatanyong bak gobnyan kiban hajah, alhamdulillah. Ukôb mangat-mangat makanan ya Rab, makanan empeuen geujak peugah awak nyoe. Hajah, hajah, teuta-eu kacamata, ubé-bé kaca pion Honda siblah-blah. Bak babah, bak igoe keunong kawat lom, pakai kawat gigi. Yum kawat nyan 15 juta. Igob 15 juta ipageue lampôh ngon kawat, igob nyang geupageue babah. Bèk itamong manok. Tapi ternyata ayam penyet, ayam lepas, ayam lemas, ubena manok pluk u dalam mandum itamong. Silop-silop tinggi keunong, kon hanjeuet silop tinggi, nyang beugeujak silop tinggi keunong i luweue legging lom. Hajah. Teugeujak meunan hanjeuet meugeuntot, teugeutôh hai teubiet geuntot. Nyoe nyang panggilan-panggilan Iblih lagée nyoe cukup yo teuh. Nyan, maka hadirin yang berbahagia, nyoe Ka'bah nyoe jibeudôh cahaya teumbus u laôt droeneuh. Ka, saboh. Nyang keudua, na teumpat, neu donya hina geupeumulia teumpat di Tuhan. Selain daripada Ka'bah, teumpat nyang paling mulia masjid. Al-Masjid Baitullah. Masjid juga rumah Allah. Maka masjid mulia. Mulia gampông tanyoe na masjid. Maka masjid cahaya teumbus u langét. Na ureuëng kheun, "Hai Teungku, keupeue raya-raya that peugét masjid?" Hanjeuet kheun keupeue raya-raya that peugét masjid. Meunyoe bék raya that peugét masjid, puta cit taneuk peugét unoe beuraya, lapangan bola, stadion, teumpat futsal tapeugét. Peugét masjid beuraya, karena dalam masjid nyan na dua boh makhluk Tuhan nyang hana teubiet-teubiet lam masjid. Nyang peurtama, jin Islam. Nyang keudua, nyan lam masjid sabe na. Maka lam masjid na malaikat. Dalam masjid na jin. Geuseuôt lé ureuëng ék na jin lam masjid, meumasjid jin pih na. Samalanga na masjid jin di Arab, ikeue Masjidil Haram nyan na masjid jin lom. Na jin jameun itamong Islam, ipeugét masjid bak Nabi, geuboh teunan masjid jin. Ya, malah na nyang luar biasa, na jin peugét masjid lom. Masa Nabi Sulaiman ibeudôh jén-jén itrilôp lam laôt, ijak kuet batée mandum ipeugét meuseujid geuyue Nabi Sulaiman. Jén awai icok batée lam laôt ipeugét meuseujid, jén lawét nyoe icok batée meuseujid ipeugét rumoh ma jih. Entée tapeugah meunan muphom keu panitia, kon lôn panitia meuseujid. Uroe nyoe lagée abah nyan teken kamoe panitia 100 juta, teutrok 70, 30 ho, ibagi-bagi lé jén lempap nyan. Tapeugah nyan tantang ka tapeugah keu gob, padahai cit nyoe gob nyang pajoh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka, meunyoe meunan lam meuseujid na jén, nyang keujeuet ureuëng na meupaké teutrok lam meuseujid, teungeut ureuëng lam meuseujid, uroe Jumat na ureuëng han teungeut di rumoh teutrok meuseujid teungeut. Ikeue lam geuduek nyang tapike tantang khusyuk that geuh nyan, rupanya meugroe-groe. I teungku nyang pidato meuapui-apui geuh nyan, meu-ie geuh nyan, gob meuapui geuh nyan, meu-ie, meurijoh-rijoh ju ie teubiet. Abéh khutubah tiga, beudôh seumayang, tatanyong puta khutubah bunoe, meusikrek na khutubah. Geujak éh meuseujid. Ya, neukalon. Na ureuëng nyang aneh lom, gob ibaca khutubah, nyang gadoh gasa-gasa incin bak tapak aki keudroe. Teuh geuteubiet itam tapak. Na, ya kan? Na kan? Ha, na nyang peungalaman lam kawan. Maka dalam masjid na jin, ka? Dan na malaikat, maka masjid teumbus cahya ban tujoh lapéh langét nyang na deuh kalon malai. Padum boh ka? Dua, Ka'bah ngon masjid. Nyang keulhée, teumpat nyang ibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét, rumoh nyang na ureuëng beuet Quran lam rumoh nyan, atau ureuëng nyang baca kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam. Man tamita teuk rumoh nyan, pat tamita lom. Payah ka. Meunyoe meunan uroe nyoe nyang na di Aceh, nyang keuh kan dapu hai mi. Ilôn meunyoe hanjeuet neuseuôt, neupreh awak nyan seuôt. Dapu. Dayah. Jameun di Aceh rata ureuëng baca Quran. I meuseujid Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Ya rata jameun bak meuseujid. Uroe nyoe pat takueb lom nyang keu hidayah nyan tinggai. Hidayah na baca Yasin kan? Baca. Keujeuet laba aneuk-aneuk teunai baca Yasin. Iwoe kadang-kadang malam-malam sigoe-goe geutelepon lé ayah i gampông. Telepon lé mak i gampông, "Assalamualaikum." I blang blah deh glah 8 barô jeuet pakai HP, i blang blah deh. Glah 8 barô jeuet pakai HP. Telepon, "Assalamualaikum, gurée." "Waalaikumsalam." Aneuk geuh glah 6 barô. Neupeugah sigoe bak sinyak lôn, neutulông yue woe sigoe. Ilôn pulen gampông, aneuk lôn teungku. Ayah brat sakét, ka sigoe minggu hana leupah makanan, teungku peugah sigoe neuyue woe. Gét, gét. Pengumuman Teungku Pulan bin Pulen harab keu posko ilée siat. Droeneuh amanah ayah, amanah mak droeneuh malam nyoe, droeneuh payah woe. Ibeudôh aneuk tanyoe meunyoe na bak dayah seunang até, teugeulom pulang misa malanga. Ibeudôh teungoh malam, ai mi meutuwah ilakée idin icok kitab, ipasoe lam tah. Iseutôt moto hana péng, iék ju moto, ikheun bak moto rayeuk, "Bang, ho, langsa meusi keudeh gét kamoe." Iék ju keudeh u dalam, itanyong lé keunet, "Mang tah engkoh dek, padum bang langsa?" "70 dek." "Oh ma nyang na péng 50 bang." "Uma hanjeuet nyoe dek." "Hai bang, meunyoe hana hanjeuet bang, lôn peugala kitab keudroe. Nyoe pat kitab lôn peugala, lôn keumeuk woe ayah lôn sakét." "Bak bangku tempe jeuet dek, bak bak ban jeuet tempe. Pokok jih trok kuwoe. Lôn peugala kitab nyoe pat keudroe." Icok kitab meulop teuk lé keunet. He, ilop-lop, ikheun lé keunet, "Hana gamba kah dek?" Oh, pane gamba lam kitab di keunet lempap nyan pih. Ibeudôh aneuk teungoh malam iwoe. Troh rumoh, ban troh rumoh, itok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Geubeudôh mak, "Waalaikumsalam." Buka pintoe lé mak. Ibeudôh aneuk iteugom bak jaroe mak, icom. Iteugom bak mieng ma, icom. Icom bak dhoe mak. Leupie dada mak lagée meuculok lam kulkas keudeh. Mangat até, itanyong lé aneuk, "Ayah ho ma?" "Ayah i dalam, aneuk meutuwah. Ka sigoe minggu hana leupah bu ayah." Tamong dalam ayah, mata ka meumandang meunan. "Assalamualaikum, Ayah." Rupanya icôm bak dhoe ayah. Itueng ie seumayang, dan kulang seupôt nyan laju ngon lilén di rumoh. Lampu hana. Tapi karena ka biasa jih bak dayah. Yasin, ipet mata hana payah eu lé, "Wal Qur'anil Hakimi innaka laminal mursalin." Trok bak, "Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Fa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un." Ieu bak ayah ka laén, mata ka meumandang, dada ka meugeulumbang, tanda-tanda keuneuk woe bak Allah. Ipeuratéb, "La ilaha illallah." Atau paleng kureueng, "Allah." Geuseuôt lé ayah, rupanya game over. Meuninggai. Is dead. Tahu is dead? Is dead. Duduk di keudè makan kerepet, mati lampu teumamus karet-karet. Bahasa Inggris. Seunang até. Masya Allah. Iwoe aneuk di Samalanga. Ipuwoe syeuruga. Igob iwoe aneuk i Samalanga, ipuwoe adèe ka na. Ibeudôh aneuk ijak u masjid ka suboh, iazan di masjid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Trok Teungku Imum. Abéh iazan geutanyong lé Teungku Imum, "Ka trok kawoe nyak?" Ya, pajan kawoe? Bunoe, poh 3 malam trok. Kiban keuadaan ayah? Teungku Imum, ayah ka geutinggai geutanyoe. Pajan aneuk? Saat nyoe lam 4.30. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Beudôh aneuk dong Teungku Imum, idong aneuk nyan lom Teungku Imum. Abéh lheueh meuratéb beungoh geubeudôh Teungku Imum geucok kayèe geupéh tambo. Hai tambo ureueng maté kan trép. Meunyoe hana trép, ipike lé ureueng gotong royong. Panyang jih tambo ureueng maté. Hai pokok jih lom deungoe piôh hék siat. Ngon dakwah ka hana piôh-piôh hék jih, ka hana reklame bak TV, nyoe na reklame, "Minumlah La Segar." Ka jieb La Segar, ka piôh siat. Lagèe pura-pura dakwah. Bak dayah yue dakwah, iro ku meunyoe kuteupeue bak dayah meukutem. Iro ku meuramah jadwal, padahai empat malam jih baliek bak Teungku Sulaiman inan. Nyoe jadwal Teungku Nawi jok, ubah neujak ju bang, nyan lupa lôn toe-toe that. Bèk hana jak oh bang, nyan meuteutém kujak empat bak Teungku Sulaiman, empat inoe teutap meuramah iro ku. Arak hana kuteupeue peugah lé, ya tak woe keudiak. Bukai lé. Hana eu bahagia teuh karena aneuk. Ya, beungoh geupeugah pengumuman lé Teungku Imum. Pengumuman kepada seluruh masyarakat Blang Rambong. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Teungku Hasan bin Husein ka geuuroh paspor geujak u nanggroe laén. Hai ka meuninggai. Uroe nyoe akan dikebumikan. Nah, meunyoe na aneuk singoh, rupanya aneuk nyan nyang seumanoe, jih seumanoe, jih peugafan, jih treun lam kubu lom, ipreh yah, bismillahi millati wa ala rasulillah. Ipeutreun yah i lam kubu, icok tanoh ireuga-reugam lhèe boh reugam. Ibaca minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum atau inna anzalna ibaca, ipruh bak tanoh, ipeuduek bak lipat teuôt, ipeuduek bak keuôt, ipeuduek bak ujong gaki. Geutakhfif azab lé Allah, geupeupré azab, geupeuringan azab ureueng lam kubu. Nyan kalon aneuk itelkin lé aneuk lom, masya Allah. Ubena ureuëng nyang dong geukalon ateueh aneuëk nyan mandum geurok ie mata. Na ureuëng inong geumawö geuklik, "Ya Allah, ya Tuhanku. Adak ma aneuëk lôn beulagée nyan." Pane jeuet aneuëk teuh lagée nyan nyoe hana tajok bak beuet. Mungken jeuet aneuëk keudroe simsalabim abrakadabra plak jok lagée nyan. Payah tinggai bak dayah ilée lah meusiploh thon, barô jeuet lagée nyan keu. Nyan labam nyoe na aneuëk bak dayah. Nyang gura aneuëk teuh hana bak dayah. Itanyoe neu aneuëk-aneuëk tanyoe lawét nyoe mi, lheueh tabloe Honda. Gak-gak keudeh tabloe Honda, iba bak bengkel ikoh keuneupot. Meutai woe jih karu ureuëng saboh gampông. Abéh karu gob bina. Pép-pép ureuëng lam gampông. Sa sumuplah meugreb-meugreb. Geukheun lé ureuëng hana prem pakai asèe daerah nyan. Beungéh ureuëng bina gara-gara aneuëk nyoe bai woe malam. Oh, tidin. Preuk jaga amai. Geukheun lé yah, "Beudôh. Eh, reman gata ka trok iwoe." Geubeudôh mai geumeugeutang-geutang bajée kutang han geuteumeung tu. Geuplueng jumai keudeh bak pintoe siab, imai ngon mumang poh 3 malam iwoe tintin, tidin, tindin. Geuplueng jumai geubuka teuk jeunela. Jeunela lawét nyoe piôh bebe pintoe raya. Geukheun bak aneuëk, "Ka tamong aju." Itu oleh aneuëk, "Tamong aju rot jeunela." Astagfirullahalazim, alah aneuëk silap ku aneuëk meutuah mumang ku. Itu oleh mumang sang na keunong dua bak. Keumai dua bak ikheun keunong. Iji na keunong meunam sang. Beudôh mak buka pintoe, beudôh mak tamong u dalam. Teuk tamong u dalam, meuimpép-pép di luwa. Ayah ka geuduek bak ulée teumpat éh, ka geupiep rukok, ka geubalot rukok ôn beu raya. Pép-pép jideh. "Mak!" Teumpat. "Na bu?" "Ka eu inan lam kanot, lam kanot nyan. Meunyoe jameun kanot, nyoe jinoe kayong ma, kan?" "Ka eu lam kanot, nang kuah-kuah ka tôb beugöt, nyan bék itamong lom sidom, teuk ka keubah beugöt." Ijak ju bak dapu, plak, ibuka kanot. Bah ibuka kanot ka hana lé bu. "Hai mak, hana lé bu kah?" Geuseuôt lé mai, "Astagfirullahalazim. Oh, ka geupajoh lé ayah, geutanyoe geuwoe bak neuheun." Di ayah di dalam dup, dup, dup até. Teuingat yah keupeue ipeugah kée pajoh. Ka ipoh kée malam nyoe hana lé kée. Ikée pih ka meuramah lé peujeuet roh kuwoe malam nyoe dak meukuéh bak neuheun aman ku. Ayah ka geubuka jeundela geudong bak jeundela. Teuingat gata tamong dalam beumeucreut rot jeundela geugrôp. Rupanya yah-yah yo keu jih. Aneuk-aneuk lawét nyoe ka lagée nyan. Itanyoe yah ka yo keu aneuk uroe nyoe. Ka trok tanda-tanda kiamat nyang khudroi jih yo keu tanyoe. Aneuk raya panyang yah beuteun ureueng. Rupanya ikheun lé aneuk, "I bapak entek pajoh keudroe tuwoe keudroe." Yah-yah hana likée kabeh. Ya Allah, Tuhanku, dak meunan lumboi Kapolsek, kutelepon Kapolsek. Rupanya icok keunoe, puam itom, puam tiga. Teuingat yah pakai tarek parang. Ibuka jeundela icok keunoe, bung, igeulawa u luwa, keunong bak u, tung, puam, rot keunoe, tere, re, re, pang. Nyang tere, re, re, pang nyan nan depe? Tutôp ipoh laén. Na 5 menit, ikheun lé tutôp bak kanot. "Bang Kanot." Seuôt lé kanot, "Ya, adik tutôp." "Gimana keadaanmu?" Iseuôt lé kanot, "Kecil punggong ku babak u." Ikheun lé kanot, "Gimana keadaanmu, dek tutôp?" "Ikai idong-idong ku teuleueb." Aneuk paléng. Nyang muphom lôn keumeung peugah nan depe, aneuk hana ileumèe meukanot hamé eu aneuk tanyoe. Peue lom yue baca Yasin? Yue baca Yasin bak aneuk hana beuet. Baca Yasin. Milai inong hana yak beuet, ci iklik keudroe. Ayah meulinggai. Ayah, pagi ayah, droeneuh ka neujak. Uroe nyan janji neubloe HP keu lôn. Ayah hana jadi lé neubloe Oppo. Cok lé mak ka baca Yasin, bukan pep-pep lom. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, Yasin. Yasin, Yasin. Yasin. Meusambông tu, "Wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin." Kok bagah Yasin jih? Igop 5 menit Yasin jih meutrok that. Siratal mustaqim, siratal ladzi teumong ju jih. Wah, ne, mangat moto giling tayue pih. Bukai lé. Jak tahu awak. Ikah si bèk-bèk kok kujak u rumoh keuh. Bukai lé. Ho ka trok cerita, meunyoe meunan teumpat ibeudôh cahya, rumoh nyang na ureueng baca Qur'an nyang keu dayah. Nyan, jameun lagèe nyan, rata bak masjid Yasin. Di sampéng masjid Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Ureueng baca surah Ar-Rahman. Siblah rawi masjid radeh, "Idza waqa'atil waqi'ah." Ureueng baca surah Waqi'ah. Ilikot masjid, "Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja." Peue surat? Surat Kahfi 100. Untuk pada yang menjawab 100, untuk saya 150. Ilikot nyan na rumoh jameun, ureueng beuet cit, uroe jih Aceh mandum na ureueng beuet. Ya, ina aneuk miet ada beuet, alif teubré a, alif bré i, alif bré u, a, i, u. Blah radeh, ba teubré ba, ba bré bi, ba bré bu, ba, bi, bu. Blah radeh, alif teubré a, nun teubré na, ki peumeng bré kom, ing kuntum. Beutôi lé ureueng peurunoe kon ing kuntum, anakom, kutumbok ureueng tu, anakom. Nah, awak Jawa lom, awak Jawa, ureueng jih, ka inoe Aceh, awak Jawa. Itu mubuet cit. Tanyong alif poh ba teubré ab. Itanyong alif poh ba, awak Jawa, alif geubok ba, maté. Atai droeneuh tayue woe, anu woe. Buka. Artinya, padum boh kah? Pertama Ka'bah, kedua masjid, keulhèe rumoh nyang na ureueng baca atau yang baca kitab yang menyangkut dengan syariat Islam. Nyang keupeuet, tempat yang bercahaya tembus u langét. Rumoh nyang na aneuk yatim lam rumoh nyan, ureueng po rumoh berbuat baik terhadap aneuk, ya, nyang keu rumoh nyan. Nyang na aneuk yatim lam rumoh. Teuma ilôn tuan yakin, gampông tanyoe dayah na, meuseujid na, kok hayeue inoe, kok jai dayah. Ilôn tajak samu keunoe Tanoh Mirah laju bèk tawoe-woe. Nah, ilôn seutat teunang, adak meukan ka lôn peugöt rumoh tuan lang cut lôn jak duek Tanoh Mirah. Nah, ni kalon, mangat taduek Tanoh Mirah ngon taduek tanoh anoe. Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, rumoh nyang na aneuk yatim. Meunyoe meunan, lam gampông tanyoe ka na rumoh nyang na aneuk yatim kan? Soe po rumoh? Rumoh inong janda. Rumoh inong janda. Janda terbagi dua, hana mandum janda na rumoh aneuk yatim. Ya, nyang na aneuk yatim. Janda nyang na aneuk yatim, janda nyang meuninggai lakoe. Lakoe meuninggai, aneuk gohlom balek ubeuet, nyan mantong yatim. Nyang rumoh nyan jibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Nyang keudua na janda bak tanyoe nungku kon meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Lakoe han itueng lé gobnyan, lé gobnyan han tueng lakoe. Pokok jih ka pisah ngon lakoe, aneuk geuubeuet-ubeuet rumoh. Nyan kon aneuk yatim nyan. Karena gobnyan termasuk dalam kategori janda bolong. Hai laén puta takheun man. Ka, meunyoe janda kembang, buka. Bukai lé, meunyoe meunan nyan peuet boh. Ka, meunyoe meunan tapuwoe bak soe cerita. Donya nyoe hina tapi na teumpat nyang muli. Ka. Di antara kitab-kitab, buku-buku, meujuta buku lam donya nyoe, ternyata ada buku, meunyoe bahasa nyoe, ada kitab yang paling mulia, itulah Al-Qur'an. Nah, aneh kan? Bunoe teumpat geupeumulia Tuhan. Donya hina na teumpat mulia, na buku mulia. Alèh nyan na bahasa yang paling mulia dalam donya nyoe. Peue ta? Itulah la ilaha illallah. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Soe nyang meuteumeung kheun la ilaha illallah nyan tamong syeuruga. Pakon tamong syeuruga? Bak pintoe syeuruga nyan meutuléh. Meunyoe meunan soe nyang meuteumeung kheun ka meurumpok neugunci, gunci syeuruga la ilaha illallah. Soe nyang meuteumeung kheun la ilaha illallah ka meurumpok gunci. Meunyoe meunan tinggai trok keudeh lam syeuruga, tuha haju keudroe. Ya, kan otomatis jih. Ha, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah bighairi hisab." Lam saboh hadis, hana geupeuriksa sapeue lom. Nyan ban keuleubehan la ilaha illallah. Nyang keujeuet tajak u Arab, bak Ka'bah meutuléh la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bak moto, bak punggong moto ituléh di Arab nyan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nyan jai peuduek gamba raja, gamba raja Arab. Hari nyan bendera Arab ituléh la ilaha illallah. Atau meunyoe kon nyan ituléh bui raya tulisan, "Hadza min fadli Rabbi," ituléh bak punggong moto. "Inilah karunia Tuhanku, inilah pemberian Tuhanku." Nyan bai tuléh. Tajak tanyoe Aceh siap, nyan tadong bak lampu mirah ta-eu bak punggong moto geurubak puta ituléh droeneuh, "Kutunggu jandamu." Lôn kalon bak awak meukat nyan tanyoe tuléh nyan kan. Ya, peunteng takhém beuruméh, keu masalah maméh tinggai tamah saka. Awak meukat. Awak meukat nyan, awak meukat nyan nyang pata gula nyan. Na ka kalon ka kan? Ilong na cuk kalon ayo. Peunteng takhém beuruméh, keu masalah maméh tinggai tamah saka. Keujeuet lôn kupeuruméh-ruméh droe, keu masalah maméh tamah keudroe. Bukai lé. Kamoe ngon Abon droeneuh sama-sama maméh dua. Ya, Abon geutanyoe bak lôn peue bak maméh, lôn geutanyoe bak nyang bandua kamoe ka keunong maméh. Nyang keujeuet maméh-maméh kamoe dua, meunyoe putôh bandua kamoe, oh, ma viral. Ka, ho ka trok keunan. Nyoe bèk lé, nyang nyoe peue aneuk murit Walidi peue? Kan, oh, keunan Tanoh Mirah. Oh, ka. Bukai lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ho ka trok cerita. Nyang ka na meuho lé. Meunyoe meunan cit neukalon, meunyoe meunan la ilaha illallah adalah perkataan yang paling mulia. Meunyoe meunan, di antara perkataan bina nyang tapeugah la ilaha illallah paling gét. Alèh nyan na lom puta nyang aneh. Dalam sithon 12 buleuen, na buleuen geupeumulia lé Allah, buleuen Ramadan. Dalam buleuen Ramadan na malam nyang paling mulia, itulah Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000, nah, simalam leubeh gét daripada 1000 buleuen. Meunyoe meunan na geupeumulia Tuhan. Alèh nyan nyang aneh, dalam siminggu na uroe siuroe geupeumulia Tuhan. Uroe Jumaat, meunyoe malam-malam Jumaat. Di antara makhluk-makhluk Tuhan nyoe, rupanya na makhluk yang paling mulia. Itulah Nabi Muhammad. Ya, nyoe ka trok bak titik poin geutanyoe malam nyoe. Jadi nyoe keuh makhluk nyang paleng mulia nyoe nyang teungoh taperingati. Dubna mulia Nabi tanyoe, dumpeue geupeumulia lé Allah. Trok bak darah Nabi geupeumulia lé Allah. Silop-silop Nabi geupeumulia lé Allah. Surban-surban Nabi geupeumulia. Maka geupeumulia lé Allah uroe lahé Nabi. Nabi Muhammad pernah geubeukam. Watée geubeukam geucok darah geupasoe lam pluek. Geukheun bak sidroe ureuëng keunoe neujak ilée, "Puta, neutulông som darah nyoe siat beubék na ureuëng kalon." Neujak som. "Gét ya Rasulullah." Geucok darah Nabi nyang darah beukah beukam nyan. Geupasoe lam pluek nyang geumat lé ureuëng nyang geupuplueng-puplueng teuk. Amanah Nabi geuyue som bék na ureuëng kalon. Watée geuneuk som geuh nyang tinggai kadang na ureuëng kalon hideh. Paki teuma hana jadeh geupuplueng lé keudeh. Watée geuneuk som sabe tinggai kadang na ureuëng lom. Teungoh geubaplueng-baplueng nyan tinggai geuh nyan. Nabi pernah neukheun, "Meunyoe darah lôn meujampu ngon darah sidroe ureuëng," kheun Nabi, "ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka." Tinggai geuh lé ureuëng nyan, "Nyan nangkah darah Nabi ka na bak jaroe lôn. Meunyoe meunan kiban cara darah nyoe beumeujampu ngon darah lôn?" Ci neuseumiké kiban cara. Geujieb, beudôh ureuëng nyan geujieb. Watée lheueh geujieb, geucok pluek-pluek, geuboh laju. Geubeudôh geugisa lom bak Nabi. Geutanyong Nabi, "Ka lheueh neusom?" "Ka, ya Rasulullah." "Aman?" "Aman, ya Rasulullah." "Na ureuëng kalon?" "Meusidroe hana soe kalon." "Pat neusom?" "Lam pruet lôn, ya Rasul." "Kiban cara neusom lam pruet droeneuh?" "Lôn jieb, ya Rasul." "Keupeue neujieb?" "Sabab neupeugah lé droeneuh na pernah neupeugah, bila darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka." "Ka nyoe, ya Rasul?" "Nyoe." "Meunyoe meunan darah droeneuh ka lôn jieb, ka meujampu ngon darah lôn. Mai lôn kiban, ya Rasul?" "Aku lagée nyan ju keudeh." "Kiban, ya Rasul, lagée nyan?" "Mulai detik nyoe, saát nyoe gata geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka." Ya, neukalon. Gara-gara trok bak darah Nabi geupeumulia lé Allah. Droeneuh mi bék sampai teunuwoe teuk lakoe neuh khuek batuk darah. Ha, niat teuh lam glah jieb droeneuh. Meunyoe roh lam syeuruga ka jeuet sapat ngon lakoe, meunyoe lam nuraka meurama lom nyoe. Lheueh darah na meuoh, oh, dudoe ka lom. Ya, neukalon, meunyoe meunan geupeumulia. Alèh nyan puta lom geupeumulia lé Allah. Ya, aneuk-aneuk watèe ka geupeumulia, geupeumulia mandum. Silop Nabi, silop-silop geupeumulia. Nabi Musa bak saboh uroe geuneuk tamong lam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Watèe geuneuk tamong Nabi Musa lam Masjid Baitul Maqdis, ya, meunyoe seunyoe Masjidil Aqsa, watèe nyan na silop bak gaki Nabi Musa. Meunan geubeuet gaki geuneuk tamong lam masjid. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, sut silop, bèk peutamong silop lam masjid." Ya, maka Nabi Musa geusuet ju silop bagah-bagah. Nabi Musa geusuet silop. Rupanya Nabi Musa han geubi peutamong silop lam masjid lé Allah. Tapi Nabi tanyoe Nabi Muhammad watèe Isra dan Mi'raj, geuék u langèt ngon silop, mi eu, ngon silop geuék. Padahai langèt leubeh mulia. I langèt nyan makhluk-makhluk mulia tinggai. Tapi Nabi tanyoe ngon silop ju geuék. Langèt keusa, langèt keudua, langèt keulhèe, langèt keupeuet, langèt keulimong, langèt keunam. Trok bak langèt nyang keutujôh. Watèe trok bak langèt keutujôh na aras, na kursi, na loh, na kalam, na malaikat mukarrabun. Malaikat nyang seunantiasa geuibadah keupada Allah. Watèe trok bak teumpat nyan, kareuna teumpat nyan mulia, Nabi tanyoe geusuet silop. Teungoh geusuet-suet silop, Nabi geukheun lé Allah Taala bak Nabi Muhammad, "Muhammad, bèk suet silop. Leubeh mulia tayub tapak gaki gata ngon aras. Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu asya." Dak meukon kareuna gata, hai Muhammad, sapeue han lôn peugöt. Nya, lôn peugöt aras kursi nyan wab na gata Muhammad. Leubeh mulia tayub tapak aki gata ngon nyan. Gilho ju aras nyan ngon silop. Ngon silop Nabi geuék ateueh aras. Nyan ban mulia silop Nabi Muhammad. Trok bak silop geupeumulia. Nyang keujeuet asai ka geupeumulia benda, sesuatu benda, geupeumulia benda nyang meunyangkot ngon benda nyan lé Allah. Geupeumulia Nabi, geupeumulialah uroe lahé na. Iji meunan. Iji Quran mulia apa han? Mulia. Kulét leumo na mulia? Hana. Tacok kulét leumo nyang hana mulia, tarah, tadè, beutho kulét leumo, tacop beugöt keu lapék Quran. Watèe ka jeuet keu lapék Quran, poh 4 malam jibeuet lé ureueng, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum taqabbalallah." Icom Quran. Ban icom Quran lé ureueng ka meucom kulét leu. Pakon? Kareuna kulét leumo ka imeungon ngon Quran. Ha, ni. Tapi cicok kulét leumo, rhah beugleh, adè beutho, peugöt keu tambo, peuduek bak meulasah. Watèe malam, poh 3 malam, poh 4 malam, ibeudôh aneuk muda teungku, icok kayèe gaba bunoe ipèh. Ipèh tambo teungoh malam. Seandainya jipeugah haba kulét leumo itanyong, "Bang, keupeue poh 3 neupoh kèe?" Geuseuôt lé ureueng poh, "Sawo hai limpap." "Man sawo keupeue neupoh lôn?" Geuseuôt lé ureueng poh, "Keupeue ka meungon ngon tambo? Ci ka meungon ngon Quran, kan poh 4 malam, poh 3 malam beurangkajan kucom." Ya, meunyoe meunan tanyoe kan meunyangkot ngon-ngon. Nyang keujeuet kan na adab berkawan, ya kan? Ah, na hak tanyoe ngon-ngon teuka tameungon. Maka hanjeuet meungon beurangkasoe jih. Tanyoe ureueng beuet eu ngon, ngon soe tameungon. Geuseuôt lé ureueng, "Ah, kawan itu kan tidak pandang bulu, Pak Ustaz. Kita kan boleh berkawan siapa saja. Untuk apa pandang-pandang bulu?" Betul, yang banyak bulunya jangan berkawan. Bèk ngon ngongkong tameungon. Ci neukalon meunurot ngon. Meunyoe tameungon ngon agen sabu-sabu, hana payah peubloe, hana payah piep saré, tamong polisi meusigoe ngon jih plueng. Tapi ci meungon ngon ureueng malém. Ya, ngon ureueng malém meungon. Ha, ci neukalon na neu ureueng kan, nyang model watèe mumat jaroe, icom jaroe meunoe kan. Ibalek-balek nah. Ah, tho, abi tanyoe, abu tanyoe, Walid, Abati, ya kan? Abah meunyoe inoe Tanoh Mirah, abah idéh di Alu Awe, kamoe idéh ureueng jikon. Ngon Teungku Mulyadi, ilong idéh bak abah idéh. Ya, ilong meunyoe ngon Abati jih, gèt meuturi. Abati Buloh. Ah, keunoe Tanoh Mirah Jareueng lôn jak. Ah, rupanya taeu teuk ureueng nyan ku. Sai meureumpok ureueng nyan ci neu iteugom jaroe meunan. Icom lé ureueng. Ah, meunyoe meunan tanyoe tameungon ju ngon ureueng nyan. Tho nyang icom-com jaroe, meunyoe hinoe Abu Tanoh Mirah, meunyoe jameun ureueng jih, meunyoe tho lé nyoe jinoe Abu Kuta Krueng. Nyang ngon nyan ju tameungon, ci meungon ngon ureueng nyan. Tajak ju buto ngon ureueng nyan. Ya, meusti Abu Kuta Krueng, taculok ju jaroe tanyoe lam geuti Abu, ya, meunan. Tamat ju jaroe Abu nyoe, ya, tajak ju ngon Abu. Ya, Abu kon ka ijak ju, iteugom ju jaroe lé gob, icom ju jaroe Abu. Iteugom, icom ju. Itu jaroe tanyoe cit lam geuti Abu, tinggai tajok ju teuka. Main mong blah droe ureueng mumat jaroe ngon Abu, lhèe droe keunan nyang silap geulah kawan. Siap geuteugom jaroe Abu, jaroe tanyoe siap. Tajok ih geuh nyan hana geucom. Ih tanyoe teuingat ka mubuet ju ciret keuh ha lheueh nyan takeuh. Ya kan? Pakon icom jaroe tanyoe ka tameungon ngon gobnyan. Singoh cibèk jak ngon gobnyan meuklèh, boh com nyoe retak-retak geutanyoe. Ya, meusaleueng meunan sobi kan. Ya, meunyoe meunan meunurot ngon. Nyang keuh cit tanyoe meunurot ngon. Itanyoe peureulèe beumulia cikalon. Sidroe ureueng inong mulia geupeugah Tuhan. Tapi ngak mulia ureueng inong nyoe meunurot ngon. Idroeneuh meunurot ngon, ngon soe neumeungon? Peutôh ngon. Kon ngon bak Facebook. Bak Facebook 5000 droe ngon, nyang pane ngon, nyang kon ngon keu pura-pura, teuka lucu-lucu, teusagai sek, plap, plap, komen macam nyan keuh. Tapi ngon nyan, meusti ureueng inong ngon nyang beutôi, ngon nyang tapeuéh sajan teuh malam. Soe? Lakoe teuh. Maka ureueng inong nyan teugantung bak lakoe. Aci neukalon droeneuh ureueng inong kan, meunurot lakoe. Ihôi ureueng inong nyoe ka meunurot lakoe. Meusti neumeukawen ngon Pak Geuchik. Peurumoh Pak Geuchik peue takheun, ibu Geuchik. Tameukawen ngon Kapolsek, ibu Kapolsek. Tameukawen ngon bupati, ibu bupati. Tameukawen ngon gubernur, ibu gubernur. Tameukawen ngon dokto, ibu dokto. Neumeukawen ngon toke, peurumoh toke. Lakoe teuh bos, ibu bos. Neumeukawen ngon pimpinan dayah, peue taihôi? Engkah na meusangkot? Meuklèh laju. Ban tameukawen ngon pimpinan dayah ngon teungku, ummi. Peue ummi nyan? Ibu. Droeneuh jeuet keu mak. Ureueng inong barô mulia watèe jeuet keu seorang ibu. Maka itanyong lé ureueng lé bak Nabi, "Ya Rasulullah, siapa ya orang yang paling saya segani dan saya taati?" "Ummika, ummika, ibumu, ibumu, ibu." Ureueng inong mulia watèe jeuet keu mak. Ummi. Maka neukalon teuh, watèe jeuet keu peurumoh pimpinan dayah, ummi. Padahai ummi kadang-kadang umu 25. Abi umu 35. Watèe geujak sidroe ureueng tuha umu 70. Geujak u dayah, geukheun bak aneuk miet, "Na abi nyan i dayah?" "Hana, abi ka geuteubiet." "Ummi na?" "Na." Jak hôi siat. Watèe meurumpok ureueng tuha nyang geujak, "Ummi, meunoe Ummi lôn jak keunoe." Nyang gura Ummi, Ummi mak geuh. Di geuhnyan umu 70, mak geuh umu 25. Ya kan? Tapi Ummi geuh hai mak, mak. Ka meunan nyang basa tanyoe Aceh. Mah na takheun ngon basa Aceh, ngon basa Arab. "Ummi, nyoe pat lôn," geutôi lé Ummi. Untông di Ummi hana geutôi, "Na lôn, nyak, oh," umu 70. Teunyata neukalon meunurot ngon geutanyoe. Asai ka ngon gèt, tameungon, ha, beugèt. Maka piléh-piléh ngon, beugèt ngon. Maka hadirin yang berbahagia, kai lé, meunyoe meunan ci neukalon geupeumulia lé Allah barang nyang meusangkot keunan. Teuka geupeumulia sidroe ureueng, geupeumulia ureueng nyang meusangkot. Trok bak silop neukalon. Silop Abu, Abu Tumin geujak jameun, mu ma geujak tu bak geutanyoe. Siap, nyan silop-silop geuna soe jaga. Silop-silop geuna soe tijik. Nyang meusti geutamong tu dalam siap nyan. Tanyoe aki meulabô tajak ngon sipatu, tajak bloh silop tu meunan tabloh-bloh. Salah-salah cit itumbok dilèe gob, puam bak muka, duma keu kureueng aja, hana katuri kah ulama, ulama silop ulama ka bloh. Nyang gura nyang tumbok nyan hana seumayang meusigoe lom. Ikheun lom, hana katuri ulama, ka silop ulama, ka teuka, ka bloh-bloh. Rupanya jih pih uroe nyan barô ituri. Nyan, neukalon rupanya teuka geupeumulia. Nabi Muhammad geupeumulia teuk, trok bak uroe lahé geupeumulia. Lôn peugah keu ceurita lahé Nabi, beu abéh nyoe tawoe beuh. Hai mi eu. Watèe lahé Nabi, malam lahé Nabi, seungu seungab, meusaboh binatang hana musu. Hana musu binatang. Nyan eu watèe lahé Nabi. Watèe lahé aneuk tanyoe asèe meudroh yub moh. I WA asèe-asèe laén lom ipakat ku sakét até. Alèh nyan Aminah watèe lahé Nabi Muhammad hana ah eu, hana sakét tuboh. Meunyoe basa geutanyoe lheueh lahé payah geutanyoe bak gob kiban sakét melahirkan. Hana geurasa nyan ban Nabi tanyoe. Artinya Nabi tanyoe lahé u donya hana geupeusah mak geuh. Watèe lahé hana peususah mak, maka Nabi hana peususah ureueng chik geuh. Itanyoe uroe nyoe meusigoe tapeususah mak teuh. Watèe lahé susah mak tanyoe, susah yah. Watèe ka lahé tanyoe pih mantong susah, sampai maté mantong tapeususah ureueng chik teuh. Nyan nyang aneh tanyoe. Nabi Muhammad hana. Neu ureueng inong laén watèe melahirkan kiban sakét. Aduh, sakét. Lahé singoh beungoh. Inyoe malam nyoe ka geuklik. Aduh, aduh, aduh. Nyang meunyoe tajak tatanyong singoh-ngoh lom. Useuôt han lé, han lé, han ék gulé lagèe-lagèe nyoe sakét that, han ék gulé, nyan teungoh sakét. Entah lheueh lahé tatanyong lom, lom, lom. Man geuseuôt lé ureueng, na ureueng keu lom-lom, inoe gampông nyoe na. Tatanyong padum boh aneuk miet, ka ilôn lhèe, teungku inong ban lhèe, hawa ku agam saboh, ka hawa lom lé. Ilôn padum boh aneuk miet limong, teungku agam ban limong, hawa ku inong saboh teuk, ka hawa lom. Padahai ku sakét melahirkan, sakét that. That-that sakét melahirkan. Hai mi eu, watèe lahé aneuk miet, na nyang 4 kilo? Na kan? Limong na? 5 kilo, 5 kilo lahé. Masya Allah, 5 kilo. Ku sakét. Ureueng agam eu keunoe eu. Ureueng inong bèk eu siat, pèt mata mandum. Ureueng agam. Nyoe hai, kaca aqua nyang na bak jaroe lôn nyoe, nyoe ubé noe kaca nyoe, nyoe hana 1 kilo nyoe, 1 kilo hana. 0,5 kilo na ubé noe? Hana, nyoe ka lhèe 2 on nyoe ubé noe kaca. Ubé noe 2 on nyoe. Nyoe meunyoe roh tanyoe agam tatoh ék ubé noe teubiet. Hanjeuet taproses inoe, nyang Malaysia pih tajak. Trok Malaysia itimbak ngon laser, brum, ipanco, ciam, iteubiet. Tatanyong bak dokto, "Berapa, dokter?" "15 juta." 15 juta. Roh takheun bak dokto, "La ilaha illallah, dokto, kupajoh bui matang 15 ribèe, peue jeuet ék 15 juta? Peue jeuet meuhai yum ék ngon yum bu?" Nyoe ubé noe teubiet ék teungku. Uma, cukôp sakét nyoe. Cukôp sakét nyoe. Nyoe nyang habéh sakét teungku lé teubiet sikhan mantong teubiet. Lheueh nyan hana teubiet lé. U luwa hana teubiet, u dalam hana tamong. Nyan meunyoe jeuet tatanyong bak ék, rot tatanyong. Nyang jeulaih ho keuneuk jak jih ka peugah. Man meunyoe ubé noe ék teuh tatatoh bak bak nyan, bak bak lueng nyan, geurubu meureuet lam ie nyan, ibeudôh ie watèe kan jeuet rhah muka meunan. Sakét. Ineuk, itanyoe ubé noe teubiet ék meutah, ék tatheun, nyoe rot takheun bak Allah, "Ya Allah, bèk kurasa lé seumeu udép ku." Tapi mak geutanyoe 5 kilo geupeulahé geutanyoe aneuk meutuwah. I peurumoh geutanyoe lapan aneuk dipeulahé, 10 aneuk miet, 12 dipeulahé 3-3 kilo, 4 kilo, limong. Meunyoe seumpat limong, 5 kilo, 5 kali 8, uma nunggu. Cit kali keudroe na siat. Lagèe tabangkot beungoh dong dua boh raga. Sakét that-that, brat sakét melahirkan. Malah na nyang meuninggai bak geupeulahé tanyoe. Keu nyoe mi kan. Aneuk ureueng agam hana teuingat lagèe nyan mi eu. Jareueng that ureueng agam teuingat. Nyoe duek noe jai ureueng agam soe na teuingat lagèe lôn teuingat nyang keu lôn sidroe. Ya. Beuteuingat aneuk eu ma geuhék that bak geupeulahé kah. Beuteuingat ureueng agam eu peurumoh bak ipeulahé aneuk-aneuk tanyoe sakét that. Tanyoe hantom tarasa lagèe nyan. Ilôn teuh lagèe nyan mi eu teuingat ku alhamdulillah untông lôn hana jeuet keu inong dak meudeh kèe-kèe u teuma rasa. Neu-eu maka mak geutanyoe geuklik watèe lahé tanyoe, "Aduh, aduh, aduh." Teuma alah ureueng inong akai paneuk. Kon hana akai, hana akai pungo, paneuk akai. Nyang keujeuet ureueng inong nyoe bagaih tuwoe, cit meunan geupeugah Tuhan. Lheueh sakét melahirkan ukeue na lé lom, hana lé teuingat ukeue lé. Nyang meunan bagaih tuwoe teuh. Keu tanda bahwa ureueng inong bagaih tuwoe, geubeudôh lakoe teungku, lheueh kiban bak simalam beungéh keu peurumoh, geureugam boh soh, batèe incin bak jaroe, geutumbok, puam bak mata. Keunong peurumoh meuputa-puta, pum, rubah. Geutumbok ngon solar, Pertamax iteubiet. Man tanyoe inong teukeunong poh keu lhèe boh irama taklik. Teukeunong phon, puam, nyan irama phon laju. Man paék tatarek irama nyan sabe kan? Nyan 15 menit irama nyan ka tatuka irama baru. Ada nyang baru irama tatuka. Nyan ka irama sinto plah bak u ron. Teuka jula ka ipoh sa malam nyan ka tuka irama baru lom. Nyan irama burung klik bak jrat. Nyan keuh ngon nyan teungeut. Ya kan? Ngon nyan teungeut. Nyan ureueng inong lheueh keunong poh ilakoe ho geujak. Pane kang bak galon payah meuneng jak éh. Inan duek-duek keudroe, bak meulasah, bak keudè duek-duek inan. Ka po dua malam teuingat hana neuwoe. Alah, hana paih sagai ulèe ku. Pane ulèe geuh nyan hana paih, ulèe peurumoh ka tinggai geupeu. Hana kuwoe. Ha, ta-eu wèk-wèk na keudroe geuh. Nyan na meulhèe uroe, tajak woe, tajak tanyong bak peurumoh nyan, na peue peugah haba nyan tingat di ureueng inong. Lhèe uroe tingat nyan. Woe lakoe geukhé lakoe, peugah ié dua aneuk. Tu'oh lé peurumoh. Gak gurau. Poh gak ke poh bui. Nyan lhèe uroe tingat. Tapi na meusigoe minggu lheueh nyan, pane tingat lom. Geuwoe lakoe, ju geukheun lé lakoe. Hai, yak tajak u Bireuen dak pajoh miso gatok yak. Yak teuk. Manoe-manoe ju kan boh budak ju beutubai bacut. Nyang bak nyang biru nyan beubrat lom boh budak. Pakai kacamata beuraya bacut. Jak aju, ka bak punggong Honda ka wa lakoe lom. Lampôh Arab. Lampôh Arab. Lampôh Arab. Arab ideh lampôh inan. Ka keunan bak miso gatok. Meureumpok ngon, itanyong lé ngon, "Nur, pakon mata Nur mupok tameh?" Alah, na peugah, "Tameh solar mupok." Ini, tanyoe inong bagah tu. Bagah tu. Alhamdulillah, untung bagah-bagah tuwoe dak jih beubrat lom tuwoe ni. Ha, meunan. Ka, meunyoe meunan melahirkan kok sakét, keujeuet klik watèe sakét. Aduh, aduh, na mak, mak klik. Mak, mak tuan. Alah, aneuk bèk ka klik lé, aneuk meudoa. Ka kheun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Ka kheun aneuk meudoa bèk ka klik lé, aneuk meudoa hingga nyampe klik. Na mak bidan, mak bidan klik aneuk teuh lahé teuh nyoe. Ikeu mak bidan pih, bèk klik mandum, ilôn jeuet ku keureuja. Bèk klik. Aneuk mandum klik. Ah, ya habéh Quran asèe yuk moh asèe klik. Dia asèe pih, ngung, ngung, di malam beungoh. Ijak burông, burông, burông iklik. I burông lheueh meugreb ju, un, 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 un. Itanyong lé burông laén, "Keupeue ka klik?" Itu oleh burông nyang kiban hana klik, agen chip ka laén lom. Watèe lahé tanyoe mupakat klik mandum, tapi watèe lahé Nabi hana klik, hana mo lahé Nabi. Tanazzalul malaikatu waruh. Malaikat treun mandum. Mampu jeuet panyang that neukheun ku sabab le malaikat. Tanazzalul mala-, le that malaikat. Dum treun mandum malaikat. Soh langét. Geutreun malaikat, geujak peumulia Nabi geuta Iblih nyang jén mandum nyang na i langét, meusaboh jih treun. Watèe inong treun bak ikalon ka tutôp donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Ikheun lé sabé-sabé jén, "Ya, ya, tatreun ya, tu'ôt jén laén, hanjeuet tatreun." That brat teubipieng, lhèe puta keujadian di donya. Rupanya meusaboh jén hana treun, ka geutreun malaikat. Rupanya watèe lahé Nabi geutanyoe, geukirém dua droe bidan lé Allah. Kembali kepada kitab Barzanji. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam mak Nabi Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Mubuet kah? Mubuet Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Tak ka deungoe kah? Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Ka. Nyang keu Asiah nyan trok. Watèe lahé Nabi. Abdul Muthalib nèk Nabi. Teungoh bak sagoe Ka'bah idéh lalè. Lalè bak sagoe Ka'bah geukalon suasana aneh malam nyan. Seungu-seungu that. Hana imeusu meusaboh binatang. Alheuh nyan leupie that pih han. Su'um that pih han. Teungoh geuduek-duek Abdul Muthalib. Bum! Sigoe. Bum! Sagoe jih. Bam! Tum! Lhèe reutôh nam plôh. Patong lam Ka'bah nama nyang meugah, Lata ngon Uzza, ngon Uzza hanco dum patong meusintong nyang kafé seumbah. Neubi lé Allah hanco binasa, pam pam pum pum bum lé reubah. Ka reubah patong putra nyoe. Tacai patong habéh, anco Lata, Uzza, Hubal, Manat, nyang patong nyang raya-raya nyan buah patong mandum. Mandum anco, teuingat Abdul Muthalib putra keujadian. Geutrét Abdul Muthalib. Geutrét. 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 Meusadeue teuh bak bintéh Ka'bah. Meusadeue bak bintéh Ka'bah, treb inan meusadeue. Ilong pih kundong meusadeue meusiat, geutaék muka cit. Ini, nyan na tapeungeut, am teumeu meusiat. Teungoh meuatrét-atrét meusadeue bak bintéh Ka'bah, na siat mi musu teuk sagoe Ka'bah. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Wa qul ja'al haq. Katakanlah telah datang kebenaran, akan menghancurkan kebatilan. Yang batil pasti binasa. Teukeujot Abdul Muthalib. Sagoe Ka'bah musu. Geumat bak sagoe Ka'bah geugeusok, pat babah keuh. Barakon muploh thon ka kuéh inoe hantom ka musu nyoe ka musu, pat babah keuh. Teungoh geumat-mat nyan kai musu saboh sagoe teuh. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Ya ayyuhan nabi, hai nabi, inna arsalnaka, sesungguhnya kami utus akan engkau syahidan yang memberikan petunjuk, mubasysyiran wa nadhira, memberi khabar gembira dan khabar takut. Udah Abdul Muthalib geugusuk lom sagoe Ka'bah. Ka meusukah gohlom. Pat babah keuh. Teungoh geugusuk-gusuk nyan, kai musu saboh sagoe teuk. Laqad ja'akum minallahi nura. Sungguh telah datang daripada Allah satu cahaya. Geugusuk lom, ka meusukah gohlom. Rupanya kai musu saboh sagoe teuk. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Laqad ja'akum, sungguh telah datang seorang rasul min anfusikum, daripada golongan kamu manusia. Kon jin, kon malaikat, manusia. Ban peuet boh sagoe Ka'bah, imusu malam lahé na. Ha, ni. Itanyoe sagoe rumoh imusu, nyan pih bak saboh sagoe, supae. Kaminah keudeh pae nyan. Oh, hai, oh, keuneuk lahé aneuk miet. Meutamah raya imusu pae nyan. Nyan kan. Rupanya teulahé Nabi nungku Ka'bah ban peuet boh sagoe. Nabi ka lahé, Asiah ka trok ngon Maryam. Teulahé Nabi teucrup lahé. Jaroe bak tanoh ban dua blaih, teuôt-teuôt bak tanoh keudeh lagée ureuëng seumayang, meusujud Nabi, ulée meutangah u langét. Watée meutangah ulée u langét, teuha babah, iteubiet su lam babah. Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat Nabi geukheun keu geutanyoe. Pakon teucrup lahé Nabi? Andai kata lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Ya, neubeudôh Asiah neucok Nabi geutanyoe, syab, neumat Nabi geutanyoe, geubeuet Nabi geutanyoe, geubeuet, beuet, geubeuet, beuet, han teubeuet. Rupanya meukeumat Nabi bak tanoh. Pakon watée geubeuet han teubeuet? Andai kata meunyoe teubeuet, rupanya deuh keumaluan cit. Ya, meunyoe deuh keumaluan umat hana Neukheun lé Aminah, "Asia, bék meunan tacok sinyak lôn. Nyoe pat ija sawak lôn, tabungkôh bacut sinyak lôn." Geucok ija sawak Aminah, geubungkôh lé Asia. Siap geubungkôh Nabi tanyoe. Watée lheueh geubungkôh, siap ban geubeuet. Rupanya geukalon teuk muka putéh meujeureulah, jibeudôh cahya, bée wangi luar biasa. Yong wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan yong masana. Watée lahé Nabi hana meulabu ngon darah. Watée lahé aneuëk tanyoe na nyang gadôh lam darah. Geu-eu lé mak bidan lahé, ka lahé, aneuëk miet na meuho. Ayah nyan tapeuék ié keunoe aneuëk miet ka lahé. Geupeuék teuk ié, "Oh ma, bék saboh tima, nyoe geuthat jai darah, nyoe ka teubiet darah batée, siat teuk darah kayée lom." Mangkiban cit sanio peuék. Siram ngon sanio meurumpok aneuëk miet, oh, bék kaca keuratindeng. Watée lahé Nabi hana meulabu ngon darah, nyan ban Nabi tanyoe. Luar biasa Nabi tanyoe. Binatang kleuet hantom jiplueng, jimeuteumeung ngon Saidina. Binatang hantom jiplueng meurumpok Nabi. Nyan duek gét akai Nabi tanyoe, akhlak Nabi. Watée meurumpok rusa idong, gusuk-gusuk lé Nabi, peugah haba ngon Nabi jak u laén. Meurumpok singa idong, gusuk-gusuk. Binatang kleuet han iplueng. Itanyoe binatang seuit iplueng. Watée tawoe tanyoe kaméng igrôp pageue anggô. I kaméng pih ka lheueh teugon kalkulator, tingat kaméng han tagrôp, geupeugrôp lé gobnyan. Leubeh bahaya gobnyan peugrôp ngon tagrôp keudroe. Watée tagrôp keudroe, aki uyueb, watée geupeugrôp lé gobnyan, aki watée bak empat boh. Nyan ban akai nyoe. Watée tateumeung peulom kaméng gob, tamita ju tem saboh, taculok ju lé kaméng lam tem. Iplueng kaméng bak saboh nyan, tum lé mupok, i lé atra, buam lé keudéh. Su kaméng ka mubah, beureukan su kaméng, mbék, mbék, nyoe kareuna lam tem, peng, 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 peng. Iji kan beda su mi kan? Lagée tanyoe toh geuntot. Lé ija tho kon gét, teuh toh pruk su geuntot. Ci toh lé ija bulut, ka lagée ureuëng lam lam ié. Ah! Rupanya mi meutuah watée geu-useup, geukalon lé Asiah lagak that Nabi geutanyoe, masya Allah. Geucak malaikat, malaikat ka habéh geutreun mandum, geucok Nabi tanyoe lé malaikat. Ho geuba, jak peuék lam angkasa lam awan keudéh. Sira geujak peugah bak cicém-cicém teungoh ipo, "Wahai cicém-cicém nyang teungoh ipo, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé." Maka keunan kheun lagu Teungku Mulyadi, "Cicém-cicém yang di terbang, dum binatang di dalam rimba." Ya, keunan kan? Meunyoe meunan hinan mandum asai, hinan phon asai uram, hinan phon punca. Geucok Nabi tanyoe lom lé malaikat, geuba keudéh u laôt, u laôt geuba. Keu jak keumaweng kot. Keu jak manoe, peue cit jak peugah pengumuman bak binatang lam laôt. "Wahai binatang lam laôt, Muhammad ka lahé." Ubena binatang lam laôt jiteumeugom ju i laôt. Nyan seunang até geumbira. Nyoe kheueh nyang geujanji Tuhan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn kirém gata, hai Muhammad, keucuali untuk jeuet keu rahmat seukalian lat batat kayée batée cangguek purée tiang sa. Mandum seunang, geucok lom Nabi geutanyoe geuba lam uteuen. Jak peugah lom peunguman bak binatang lam uteuen, "Wahai binatang nyang lam uteuen, lat batat kayée batée, Muhammad ka lahé." Bak kayée sujut mandum, sujut mandum. Binatang sujut mandum. Nyang hana sujut dua boh binatang. Bui ngon asée hana sujut. Laén sujut mandum. Nyang bui ngon asée nyan dua boh partai, laén partai awaknyan hana sujut. Nyang keujeuet mandum watée lahé Nabi nyoe, hana mandum ureuëng seunang até, ladôm na ureuëng nyang beungéh. Neu-eu Wahabi-Wahabi watée ka lahé Nabi ka beungéh. Ka mulai peuék bak Facebook, ka mulai peuék bak media sosial bahwa Maulid Nabi itu bid'ah, bid'ah, bid'ah. Sabe teuingat keu Maulid Nabi bid'ah. Pakon keu Nabi sagai nyang beungéh? Pakon 17 Agustus hantom ikheun bid'ah? Ndak meudeh sigoe-goe teuh 17 Agustus ka ijak keudeh bak Kapolres, "Pak, Pak, Pak, lakée meu'ah bék lam tambet-tambet bendera, Pak. Memperingati 17 Agustus bid'ah." Nyang itakat ju lé awak Kapolda ngon mini-mi timbak, du, du, du. Tapi keu Maulud Nabi sagai nyang na meuceukat keu bid'ah. Tapeugah bak jih na bid'ah hasanah, na bid'ah dalalah, na banyak ni jak deungoe awaknyan. Teutap bid'ah. Ya, pelaku bid'ah, kullu bid'ah dalalah, wa kullu dalalah finnar. Tantang jih mantong jih hadih nyan, tanyoe ka hék dah pai dayah. Kaya kan? Kullu bid'ah, kullu bid'ah. Ka bid'ah puta nyang bid'ah nyan. Nyan rupanya. Nyang keujeuet ubena binatang sujud, nyang hana sujud bui ngon asèe. Meunyoe meunan Teungku luar biasa, mandum meureumpok rahmat gara-gara lahé na. Mudah-mudahan deungon taperingati lahé Nabi malam nyoe, leubeh-leubeh tanyoe kana lam dayah. Beumeureumpok rahmat, beumeureumpok syafaat singoh bak Nabi di uroe kia. Hadirin yang berbahagia, tanpa terasa jeuem ka 11.30, ulôn kureueng sehat. Nyoe ka tiep-tiep malam ka lôn jak. Baroe malam baroe karab rubah lôn, ka meuputa-puta mumang lôn. Adak meudeh lôn keumeut tamah lom, ya watèe nyoe hai lé. Insya Allah lakèe meu'ah, kali ukeue tasambong leubeh luwah dan leubeh panyang. Sebagai penutup, geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, tabeuet jaroe, tameudoa. Kadang na aliran laén lam kawan nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong nak woe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا رب العالمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا يا الله وسلم صاحب المكان يا كريم. سلمنا يا الله من بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. سلمنا يا الله وسلم أهل بيتنا يا رب العالمين. سلم أهل بلد الآتشيه يا الله وسلم أهل بلد فلسطين يا الله من القوم الظالمين. انصرنا وانصرهم يا رب العالمين. أهلك أعداءنا وأعداءهم يا الله يا كريم. وأهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين والظالمين والمنافقين. ببركة كعبة بيت الله، وببركة مكة المكرمة، وببركة مدينة المنورة، وببركة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله ربنا على نور محمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Leubèh kureueng, kureueng leubèh lôn tuan lakèe meu'ah. Akhirul kalam, usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.